Alléluia, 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 alléluia. Azul fell-awen, lbaraka n Yasuɛ Lmasiḥ ɣef yal yiwen d yal yiwet. Akka, lbaraka n Sidi Ṛebbi ad tili akk fell-awen, fell-akent. Merḥba yes-wen akk aytmaten d taysetmatin ara d-ikecmen akka di lewqat-agi. Donc, aql-aɣ nuɣal-d ar ɣur-wen ass-agi, c'est la journée, akken teẓram, d'enseignement, d aselmed, akka, aslama-nwen akkit, juste ad nvérifier, aql-aɣ sur deux plateformes, ad nwali kan ma yella le son, ma yella yelha. Donc le son, ad nvérifier kan ṣṣut, ma yella sellen-d waytmaten. Haba Biba, azul, azul a wetma neɣ gma, ur ẓriɣ ara ma d gma-tneɣ neɣ d wetma-tneɣ. Azul fell-ak, azul. Donc, aql-aɣ sur deux plateformes, aytmaten taysetmatin, donc sur YouTube et sur Facebook en même temps. Akka, c'est la journée, yeɛni, i yextar Sidi Ṛebbi, nuɣal-d ar ɣur-wen. Donc, ur ẓriɣ ara ma tsellem-d, i d-xemmen sin, yak ma yella tsellem-d, le son est très bien. Donc, Haba Biba, Haba Biba, donc apparemment, le son i d-teqqar yelha. Azul fell-awen, Karim Ḥanic, azul a gma, Ṛebbi ad k-ibarek ula d kečči. Donc, soyez bénis, Babiste du Christ, très bien. Isell-d apparemment, tsellem-d. Ǧamal Amimur, donc, sslam Lmasiḥ fell-ak a gma. Mhenna Buḥamuc, sslam Lmasiḥ fell-ak a gma, Ṛebbi ad k-ibarek ula d keččini. Ǧamal, azul fell-ak, Ṛebbi ad k-ibarek. Juste kan akka, kra n lewqat ad nkumaṣi, juste ad awḍen ad d-leḥqen akk waytmaten. Donc, apparemment, Belqasem Ḥaǧan, azul fell-ak a gma, Ṛebbi ad k-ibarek, 5 sur 5. Merci beaucoup. Donc, tsellem-d très, très bien. Donc, wid yesɛan Facebook, aql-aɣ sur Facebook, wid ur nesɛi ara, zemren ad ɣ-d-walin diɣen aussi, aql-aɣ sur la plateforme diɣen aussi, YouTube en même temps. Dda Muḥend, azul fell-ak, Ṛebbi ad k-ibarek, soyez bénis. Ṛebbi ad k-ibarek. Lbaraka n Lmasiḥ fell-awen, ay atmaten. Donc, apparemment, ṣṣut sellen très bien. Racid Ameqqran, azul. Donc, nniɣ-d, juste kan kra n lweqt kan, ad nkumaṣi, ay atmaten, taysetmatin. Oh là là. Alléluia, alléluia. Merci Seigneur, alléluia. Soyez bénis, mes frères et sœurs. Ṛebbi ad ken-ibarek akk, ay atmaten, taysetmatin. Akka i wid i d-ikecmen, i wid ad d-ikecmen. Akka, bien sûr, di lewqat-agi. Mhenna Yahu, azul, azul a Mhenna, azul fell-ak, Ṛebbi ad k-ibarek. Donc, merḥba yes-wen akk, ay atmaten, a taysetmatin, akka i d-ikecmen, ara d-ikecmen akka di kra n lewqat. Akka, Ṛebbi ad ken-ibarek. Nniɣ-t-id, aql-aɣ sur deux plateformes, YouTube et Facebook en même temps. Donc, ur nettɛeṭṭil ara nkumaṣi live n wass-agi-ni. Alléluia, alléluia, alléluia. Rebbi ad ken-ibarek. Juste kan ad nvérifier akkit allalen-agi ayen ixuṣṣen ad nkumaṣi. Karina, Catherine, azul, azul a wetma, Rebbi ad kem-ibarek, soyez bénis. Ɛeslama-nwen akk aytmaten taysetmatin, lbaraka n Umeɣlal ɣef yal yiwen d yal yiwet. Akka nuɣal-d ar ɣur-wen i tikkelt nniḍen, gma-twen Muḥend Ameqqran. Donc, srid ass-agi weḥd-i ara iliɣ, ulac Anisa, donc teslim akk fell-awen. Donc, lbaraka n Umeɣlal Sidi Ṛebbi ɣef yal yiwen d yal yiwet. Bɣiɣ ad nekk ad nerret lewqat-agi gar ifassen n Sidi Ṛebbi, i wakken d netta ara yeddirijin tameddit n wass-agi. Ayen i d-ihegga Sidi Ṛebbi tameddit-agi, ad awen-nili d lbaraka, nessaram ad awen-nili d lbaraka akka i tudert-nwen, i lḥayat-nwen, deg isem n Yasuɛ Lmasiḥ. A Baba Ṛebbi aḥnin, nerra nger ifassen-ik tameddit-agi, ay Ameɣlal, axaṭer Sidi Ṛebbi anda telliḍ tella lbaraka. Sidi Ṛebbi, tanemmirt ɣef ṛṛeḥma-inek, tanemmirt ɣef leɛnaya-inek, tanemmirt ɣef tegnit-agi i d-aɣ-tefkiḍ i wakken ad ndakkel d waytmaten d taysetmatin, ad d-neqqim akka di lewqat-agi, Sidi Ṛebbi, i wakken ad sen-nili d lbaraka. Sers afus-ik a Baba Ṛebbi ɣef lewqat-agi, i wakken d kečč ara iseddun yal ccɣel, a Sidi Ṛebbi aḥnin, ad d-nessuter tiltin-ik, ad d-nessuter tazmert-ik, ad d-nessuter ṛṛuḥ-ik, a Baba Ṛebbi, ɣef live n wass-agi, i wakken ad iɛeddi di tegnit n liser, di talwit, ur ttilin ara wuguren, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. A Baba Ṛebbi, d kečč ara ibarken akka tameddit-agi, d kečč ara ibarken yessetma d wayetma i d-ittmaqalen di lewqat-agi, deg isem n Yasuɛ Lmasiḥ, ṛṛuḥ-ik ad yili fell-asen, tazmert-ik ad tili fell-asen, i wakken vraiment ad sfaydin tameddit-agi, ad neqqim di tiltin-ik, ad neqqim di lmeḥḍer-inek, axaṭer umneɣ belli anda telliḍ tella lbaraka, umneɣ belli di tdukli, mi ara d-ndakkel Sidi Ṛebbi, tettili lbaraka di tdukli-nneɣ, deg isem n Yasuɛ Lmasiḥ. Ṣaḥit a Baba Ṛebbi aḥnin ɣef tegnit-agi i d aɣ-tefkiḍ, i wakken a Baba Ṛebbi ad d-nbeccer awal-ik, i wakken ad neqqim yid-k, i wakken a Baba Ṛebbi ad nsel Sidi Ṛebbi i lebɣi-inek, ad nsel i ṣṣut-ik tameddit-agi, deg isem n Yasuɛ Lmasiḥ. Amin. Amen. Soyez bénis tikkelt nniḍen, aytmaten taysetmatin, Ṛebbi ad ken-ibarek akk i waytmaten i d-ikecmen. Susu Ḥamlat, azul a wetma, Ṛebbi ad kem-ibarek. Akk i waytmaten akk i d-ikecmen tura di lewqat-agi, akka Ṛebbi ad ken-ibarek akkit. Lbaraka n Umeɣlal ɣef yal yiwen d yal yiwet. Bɣiɣ akka ad d-nsel akka lewqat n leḥmadi, akka ad d-nuɣal ar ɣur-wen s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. أتقدم أمام عرش النعمة، أسجد في محضرك، أعلن مجدا لاسمك. بثقة أتقدم أمام عرش النعمة، أسجد في محضرك، أعلن مجدا لاسمك. مجدا لاسمك، مجدا لاسمك، مجدا لاسمك، مجدا لاسمك. أسمع الملائكة تعلن مجد الحمل، ترنم هاليلويا، فسجد مرنما معها. أسمع الملائكة تعلن مجد الحمل، ترنم هاليلويا، فسجد ɣur-s lettkal, Sidi Ṛebbi, tameddit-agi ad nqerreb ar ɣur-k, a lɛerc n nniɛma-inek. Sidi Ṛebbi, tanemmirt. Ad nseǧǧed zdat-k, xaṭer tuklaleḍ a Ssid n ssyadi. Amek ur k-nettḥemmid ara? Amek ur k-nettcekkir ara? Imi d-terziḍ ɣer talsa, mi d-terziḍ ar ɣur-neɣ. S lettkal qerrben ar ɣur-k, zdat n lɛerc n nniɛma-inek, nseǧǧed di tiltin-inek, nesfugel tamannagt i yisem-inek. S lettkal qerrben ar ɣur-k, zdat n lɛerc n nniɛma-inek, nseǧǧed di tiltin-inek, nesfugel tamannagt i yisem-inek. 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 Slan i lmalayka sfugulen tamannagt i izimer, cennun Haliluya, dɣa seǧǧden, cennu akked-sen. Slan i lmalayka sfugulen tamannagt i izimer, cennun Haliluya, dɣa seǧǧden, cennu akked-sen. Haliluya. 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 Haliluya, haliluya, haliluya. S lettkal ad nqerreb ar ɣur-k, akka s lettkal di Sidi Ṛebbi ara nqerreb ar ɣur-s tameddit-agi, lɛerc n nniɛma-ines, akka di tiltin n Sidi Ṛebbi ara naf kan lferḥ, aytmaten, taysetmatin, di tiltin n Sidi Ṛebbi ara naf tifrat i iɣeblan-nneɣ. Illu Sidi Ṛebbi d Ameɣlal, d win illan iḍelli, d win illan ar ass-a, ur yettbeddil ara, il ne change pas. Sidi Ṛebbi d win i d-ittmuddun, d win i d-ittaken asteɛfu, d win i yesseḥlayen lehlakat-nneɣ. Akka, ini-as a tarwiḥt-iw, Dawed ini-as a tarwiḥt-iw, ḥmed Sidi Ṛebbi, axaṭer d netta i yesseḥlan lehlakat-im, d netta i yeɛfan ddnubat-im, d netta akka i d-yerran asirem, d netta nezmer ur nettfakka ara akka Sidi Ṛebbi ayen ixdem deg-neɣ, Yasuɛ Lmasiḥ ayen ixdem deg-neɣ, aytmaten, taysetmatin, d lmuḥal nezmer ad s-nerr ayen i ɣ-ixdem akka d lxir. Yesseḥla tirwiḥin-nneɣ, yesseḥla akk leǧsat-nneɣ, akka d wagi d Yasuɛ Lmasiḥ i s-nettamen. Akka tanemmirt-nwen, akka di lewqat-agi s lettkal a Baba Ṛebbi aḥnin, ad nqerreb ar ɣur-k, a lɛerc n nniɛma-inek a Baba Ṛebbi. Tanemmirt a Sidi Ṛebbi ɛzizen, nebɣa ad nqerreb ɣur-k s lettkal, numen di lewɛud-inek, numen d akken a Baba Ṛebbi anda telliḍ tettili lbaraka, tettili tudert, numen d akken a Baba Ṛebbi tifrat iɣeblan-nneɣ di tẓallit, di tiltin-ik, kra n wayen yeḥwaǧ, kra n wayen nuḥwaǧ, kra n wayen nessutur a Sidi Ṛebbi, ad t-naf ɣur-k, ama d lehna, ama d asteɛfu, ama d ayen akk yellan a Sidi Ṛebbi d aɣbel, yettuɣal a Sidi Ṛebbi d ulac zdat-k a Baba Ṛebbi ɛzizen, ulac ayen umi ur tezmireḍ ara, ay Ameɣlal, nburek a Baba Ṛebbi la présence-inek tameddit-agi, nburek a Baba Ṛebbi tiltin-ik, ad k-id-necder a Yasuɛ Lmasiḥ, ad k-nini ṣaḥit ɣef wayen akk i txeddmeḍ akka yis-neɣ di tlemmast-nneɣ, ṣaḥit daɣen ɣef wayen ara txedmeḍ tameddit-agi, deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, nburek isem-ik. Amen. Halleluya. Halleluya. Ṛebbi ad ken-ibarek ay atmaten taysetmatin, soyez bénis. I tikkelt nniḍen, aql-aɣ sur deux plateformes, Facebook et YouTube en même temps. Donc, ɛeslama-nwen akk aytmaten d taysetmatin i d-ikecmen di lewqat-agi. Ass-agi ad yili d aselmed akka particulier. Donc, c'est une, aselmed n wass-agi, yella wayen i yi-ideggren i wakken ad t-id-xedmeɣ. Asmi nella di tmurt akka, di tmezgida, aṭas n waytmaten i ɣ-d-issawlen, nnan-d ilaq ad texdem une émission ɣef le sujet-agi. Donc, le sujet n wass-agi ɣef les fausses doctrines, neɣ aselmed akka yeffɣen lebɣi n Sidi Ṛebbi, neɣ les sectes akka. Xtareɣ i wakken ad d-awiɣ, ad d-mmeslayeɣ ass-agi ɣef yiwen uselmed neɣ ɣef yiwen la doctrine akkagi-nni i d-ikecmen ɣer tmurt-nneɣ, malheureusement, tesserwet aṭas deg waytmaten d taysetmatin. Ad twalim cciṭan acu ixeddem di lewqat anda timezgidiwin ɣelqent. Cciṭan yebda ikeččem akka deg imasiḥiyen d tmasiḥiyin, aṭas i ikecmen di YouTube, di Facebook, xaṭer timezgida teɣleq. Donc, après, aṭas de chrétiens, akka, la secte tufa iman-is akka tekcem, tessaɣ iẓuran akka deg waytmaten d taysetmatin. Aṭas i d-issawlen n waytmaten, nekkini ayen i yi-ideggren ad xedmeɣ annect-agi, xaṭer nessawel dernièrement yiwet la sœur, nesteqsa akkagi nekk d tmeṭṭut-iw fell-as. Donc, on a été surpris vraiment, nesḥassef, d ayen i ɣ-isfeclen vraiment, ma wen-d-iniɣ, sḥassfeɣ aṭas, aṭas, vraiment, tɣaḍ-iyi, tɣaḍen-iyi waytmaten. Kecmen dans une secte akkenni, donc d ayen i f ara d-mmeslayeɣ ɣef la secte-agi, ass-agi n wass-agi, ad d-nawi, nebɣa ad d-nawi kullec ɣer tafat. Akka, d ayen i yi-ideggren aytmaten d taysetmatin, ula di tmezgida, di tmezgidiwin, ama ɣer-neɣ, ama aṭas n waytmaten i wwin. Donc, la secte-agi, elle est très dangereuse. Nebɣa ad tili akka s leḥmala n Ṛebbi, d asiwel, d tiɣri n tegmat, d tiɣri akka i wakken ad d-nessaki les consciences n waytmaten d taysetmatin. Mačči d aḥaseb i nebɣa ad nḥaseb aytmaten-nneɣ neɣ taysetmatin-nneɣ, mais d tiɣri n tegmat, d tiɣri akka, xaṭer yettili leɣlaḍ, ttilin waytmaten i ttawin di leɣlaḍ, ttawin-ten akka par manque de connaissance. Yezmer ad, kečč i d-ittwalin akka, yezmer lḥal tkecmeḍ dans la secte-agi-nni ur tfaqeḍ ara, mais aselmed n wass-agi ad ɣ-d-issaki, i wakken, c'est pas, rien n'est trop tard, akka a gma, a wetma, i wakken ad d-teffɣeḍ, ad d-teffɣeḍ s lɛejlan, axaṭer mačči d aselmed yellan sɣur Sidi Ṛebbi. La secte-agi tekcem-d, malheureusement, nniɣ-t-id ɣer tmurt-nneɣ, aṭas imasiḥiyen i tewwi, aṭas i tesserwet. Akka bɣiɣ tameddit n wass-agi-nni ad d-mmeslayeɣ fell-as, ad d-nemmeslay fell-as. D tiɣri n tegmat, d tiɣri akka n usiwel i wakken ad d-nuɣal ɣer Sidi Ṛebbi. Akka d asaki, on va, akka c'est une sensibilisation. Wwiɣ-d akka ciṭuḥ akka d aselmed, meɛna mačči d nekkini i t-ixedmen, d irgazen akka inudan, akka c'est un article i ufiɣ, wwiɣ-t-id, ufiɣ deg-s yelha i waytmaten ad t-id-partagiɣ. Donc, ad t-id-npartaji akka lwaḥid. Donc, aselmed n wass-agi ad yili ɣef wayen umi neqqar les fausses doctrines, neɣ yir aselmed, akka, d yir aselmed. Mais spécialement, aytmaten taysetmatin, nebɣa ad yili uselmed n wass-agi-nni ɣef la secte-agi i d-ikecmen tamurt-nneɣ. Donc, bɣa ad nwali akka aselmed-agi-nni, ad nwali d acu d-iqqar wawal n Ṛebbi, uqbel ad d-nemmeslay ɣef la secte-agi d-ikecmen ɣer tmurt-nneɣ, ad nɣer kra tseddarin n wawal n Ṛebbi. D iḥricen meqqar, mais s wazal-is ay atmaten. Ad twalim d akken Yasuɛ Lmasiḥ ulac ayen ur yeǧǧi ara, ɛeggen-aɣ-id d akken ɣer tagi ur ilaq ara ad nexleɛ ay atmaten, aql-aɣ di taggara, aql-aɣ d ussan ineggura, lgirrat, ṭṭradat, aselmed n diri, aṭas ara ifeclen, aṭas ara yeɛyun, aṭas ara yeǧǧen taflest-nsen. Donc, yettbeggin-d d akken ay atmaten aql-aɣ deg ussan ineggura. Akka, deg ussan ineggura, iqqar-d wawal n Sidi Ṛebbi di Matta 24, bɣiɣ ad ken-id-necdeɣ i wakken ad d-nɣer tiseddarin-agi, ad tent-id-tḍefrem akked-i, ad tent-id-nɣer s trumit, akka s teqbaylit, axaṭer llan waytmaten-nneɣ i ɣ-d-ittarun, qqaren-aɣ, iṭṭafaren-aɣ akka, c'est des francophones, mačči d Leqbayel, ad teẓrem belli un peu partout ttwalin-aɣ, qqaren-aɣ-id ilha ad txeddmem akka s teqbaylit, s trumit, i wakken ad nefhem. Donc, on essaie i wakken ad sen-d-nawi diɣen aussi un équilibre ciṭuḥ i wakken ad fehmen waytmaten. Akka, d taysetmatin di Matta 24, Matthieu 24, chapitre 24, verset 3 alamma d 28. Yenna-k, il s'assit sur la montagne des Oliviers et les disciples vinrent auprès de, en particulier lui faire cette question. Dis-nous, quand cela arrivera-t-il et quel sera le signe de ton événement et de la fin du monde ? Jésus leur répondit, prenez garde que personne ne vous séduise, car plusieurs viendront sur mon nom, disant, c'est moi qui suis le Christ, et ils séduiront beaucoup de gens. Versets 6 à 7. Vous entendrez parler des guerres et de bruits de guerre, gardez-vous d'être troublés, car il faut que ces choses arrivent. Mais ça ne sera pas encore la fin. Une nation s'élèvera contre une nation, un royaume contre un royaume. Il y aura de divers lieux des famines et des tremblements de terre. Verset 8 alamma d 11. Tout cela ne sera que le commencement des douleurs. Alors on vous livrera au tourment et l'on vous fera mourir et vous serez haïs de toutes les nations à cause de mon nom. Alors aussi plusieurs succomberont et se trahiront, se haïront les uns et les autres. Plusieurs faux prophètes s'élèveront et séduiront beaucoup de gens. Versets 12 à 15. Et parce que l'iniquité se sera accrue, la charité de plusieurs grands nombres se refroidira. Mais celui qui persévérera jusqu'à la fin sera sauvé. Cette bonne nouvelle du royaume sera prêchée dans le monde entier pour servir de témoignage à toutes les nations. Alors viendra la fin. C'est pourquoi lorsque vous verrez l'abomination de la désolation dont a parlé le prophète Daniel établie en lieu saint, que celui qui lit fasse attention. Alors que ceux qui seront en Judée fuient dans les montagnes, que celui qui sera sur le toit ne se descende pas pour prendre ce qui est dans sa maison, et que celui qui sera dans les champs ne tournera pas en arrière pour prendre son manteau. Malheur aux femmes qui seront enceintes et à celles qui allaiteront en ce jour-là. Priez pour que votre fuite n'arrive pas en hiver, ni en jour de sabbat, car alors la détresse sera si grande s'il n'y aura point eu de pareil depuis le commencement du monde jusqu'à présent, et qu'il n'y aurait jamais. Et si ces jours n'étaient pas abrégés, personne ne serait sauvé. Mais à cause des élus, ces jours seront abrégés. Si quelqu'un vous dit alors le Christ est ici, ou il est là, ne le croyez pas. Car il s'élèvera de faux Christ et de faux prophètes. Ils feront de grands prodiges et de grands miracles, au point de séduire, s'il était possible, même les élus. Voici, je vous l'ai annoncé d'avance. Si donc on vous dit, voici, il est dans le désert, n'y allez pas. Voici, il est dans les champs, ne les croyez pas. Car comme l'éclair part de l'Orient et se montre jusqu'en Occident, ainsi sera l'événement du Fils de l'homme. En quelque lieu que ce soit le cadavre, s'assembleront les aigles. Amen. I wawal n Sidi Ṛebbi. Twalam acu d-iqqar wawal n Ṛebbi, ad t-id-nwali akka s teqbaylit. Yuli Yasuɛ Lmasiḥ, yuli ɣer tiɣilt n uzemmur, iqqim weḥd-s. Inelmaden-is usan-d ad t-seqsin, nnan-as: Melmi ara d-iḍru wayen i d-tenniḍ? Amek ara neɛqel ass ameqqran n tuɣalin-ik ɣer taggara n ddunit? Yasuɛ Lmasiḥ yenna-yasen: Ɣurwat a wen-kellxen, axaṭer aṭas n yimdanen ara d-yasen s yisem-iw, ad inin: D nekk i d Lmasiḥ, yerna ad kellxen aṭas n lɣaci. Ad teslem i ṭṭradat, tigrawliwin, meɛna ɣurwat ad ken-iffeɣ leɛqel. Ur ttaggadet ara, axaṭer ilaq ad d-yeḍru wannect-a, meɛna mazal mačči d nnger n ddunit. Agdud ad innaɣ d wayeḍ, tagelda ad teẓdem ɣef tayeḍ, ad yili laẓ d zzenzlat deg waṭas n imukan. Ayagi akk ad d-yeḍru, ad d-yili am lqerḥ amezwaru n tmeṭṭut iṭṭfen addud. Imiren ad ken-fken i wakken ad tettwaɛetbem, ad ken-nɣen leǧnas merra, ad ken-kerhen ɣef ddemma n yisem-iw. Aṭas ara yeǧǧen liman-nsen, ad msakrahen wway gar-asen, ad msexdaɛen wway gar-asen, ad d-nnulfun lanbeyya n lekdeb ay ɣurren aṭas n lɣaci. Simal ay ttzad lbaṭel, simal lemḥibba n waṭas n yemdanen ad tenqes. Ma d win ara yeṭṭfen di liman alamma d taggara, ad ittusellek. Lexbar-agi n lxir ɣef tgelda n Sidi Ṛebbi ad ittubeccer di ddunit merra, i wakken leǧnas ad slen yis, imiren ad d-taweḍ taggara n ddunit. Mi ara twalim deg umkan iqedsen win umi nsemma lmuṣiba yessengaren, iɣef i d-ihḍer nnbi Danyal. Win ara yeɣren taktabt-agi n nnbi Danyal ad ifhem annect-agi. Imiren, win ara yilin di tmurt n Yahuda ilaq ad rewlen ɣer idurar. Win ara yilin sufella n ssqef ur ilaq ara ad yekcem ɣer uxxam, iwakken ad iddem lqecc-is. Taṣeddart tis 18, win daɣen ara yilin di lexla ur ilaq ara ad yuɣal ɣer deffir iwakken ad iddem abernus-is. A tawaɣit n tlawin ara yilin s tadist akked tid ara yessuṭṭuḍen deg ussan-nni. Dɛut ɣer Sidi Ṛebbi iwakken tarewla-agi-nwen ur tḍerru ara di ccetwa neɣ deg wass n usteɛfu, axaṭer ad d-yili yiwen n leɛtab ur nelli seg wasmi i tebda ddunit ar ass-a, yerna ur ittuɣal ara ad d-yili. Lemmer ur issenqes ara Sidi Ṛebbi deg ussan-nni, tili yiwen ur imenneɛ, meɛna ɣef ddemma n wid yextar ara yessenqes n wussan-agi. Imiren ma yenna-yawen yiwen, Lmasiḥ atan dagi neɣ atan dihin, ur ttamnet ara, axaṭer ad d-asen wid ara yerren iman-nsen d Lmasiḥ neɣ d lanbeyya, ad xedmen lberhanat, lmeɛǧayeb akked licarat iwakken ad xedɛen ma zemren ula d wid yextar Sidi Ṛebbi. Atan nniɣ-awen-d ihi, ma nnan-awen Lmasiḥ atan deg uneẓruf, ur ttruḥut ara, neɣ ma nnan-awen walit atan deg umkan-ihin yeffren, ur ttamnet ara. Axaṭer asmi ara d-yas Mmi-s n bunadem, ad yili am tafat n lebraq mi ara tettfeǧǧiǧ si ccerq alamma d lɣerb. Anda yella umurḍus neɣ lǧifa, dinna ara nnejmaɛen igudar, i d-iqqar wawal n Sidi Ṛebbi. Ad d-nini amin i wawal n Sidi Ṛebbi. Twalam akka tiseddarin, tiseddarin yesɛan azal-nsent, ay atmaten. Yefka-d Yasuɛ Lmasiḥ licarat tineggura. Akka d ayen i nettwali, ay atmaten, nettwali ayen iḍerrun akka, lgirrat, ṭṭradat, un peu partout, nettwali laẓat, lehlakat. D licara iɛeggen-aɣ-d Yasuɛ Lmasiḥ, mi ara d-ḍrunt akk tigi, yenna-ak d taggara, atan qrib, akka, d ayen i d-ittbegginen d akken qrib ad d-yuɣal Yasuɛ Lmasiḥ. Ad d-nnulfun akka uselmed neɣ les enseignements n lekdeb. I d ayen i nettwali ala beɛda deg ussan-agi akk ineggura, aṭas n uselmed i d-ikeččmen, aṭas i d-ittnulfun, akka, yeffeɣ akka lebɣi n Sidi Ṛebbi. Annect-agi, ay atmaten, bɣiɣ ad t-id-nawi ass-agi. Bɣiɣ ad d-mmeslayeɣ ɣef yiwet la secte tekcem-d ɣer tmurt-nneɣ, donc d lwaǧeb fell-i i wakken ad d-mmeslayeɣ fell-as. Nniɣ-t-id axaṭer aṭas n waytmaten i wwin, aṭas i ɣurren, sḥassfeɣ ayen din, c'est des gens nessen-iten, vraiment ddan akka di la secte-agi-nni. Ad twalim yeɛni s wacu ttamnen, ad d-nefk akk d acu i s-ttamnen, amek i ssexdamen, deg wanda l'origine n la secte-agi-nni. Ad twalim d ayen yeffɣen lebɣi n Ṛebbi, d ayen yessewhamen, ay atmaten. Ad twehmem amek, yeɛni, aytmaten d tisetmatin tteddun kan akka, win sen-d-iberrḥen neɣ win i sen-d-islemden kan akka ad ddun. Donc, la secte-agi, qqaren-as la secte l'Église de Dieu Tout-Puissant, akka, timezgida n Yillu Anezmar, akka, Illu Anezmar, ad tafeḍ llan wid yeslan yes, ad d-nemmeslay fell-as ass-agi, aytmaten, ad d-nawi kullec ɣer tafat. Yenna-k, depuis un an environ, on entend parler du groupe l'Église de Dieu Tout-Puissant et publie de nombreux clips et films en français que l'on peut trouver en YouTube. Aṭas, akka, la secte-agi musnawet, aytmaten, taysetmatin, s wacu, aṭas n les films i txeddem, aṭas akka, des trucs, des branches, akka, tiktabin, akka, s trumit, akka, des films, d isaruten, tmusnawet aṭas, tettaktivi aṭas daxel les réseaux sociaux, aytmaten, taysetmatin. Les membres sont actifs sur les réseaux sociaux et ils essaient de faire des nouveaux adeptes dans les divers groupes chrétiens. Et la secte-agi, aytmaten, taysetmatin, deg wanda tettawi, tettawi, abeɛda tekkat deg wanda llan imasiḥiyen. Akka tettruḥu ar wanda llan imasiḥiyen, akka les églises neɣ wid yumnen s Yasuɛ Lmasiḥ. D'ailleurs, inat-nsen ur ttruḥun ara anda ttbecciren akkagi neɣ qeddcen aṭas, aṭas, ttaɛraḍen ad awin imasiḥiyen, wid yumnen s Yasuɛ Lmasiḥ. Ainsi, vous pouvez avoir affaire à ceux qui vous sollicitent en ami sur Facebook, on poste un lien dans un groupe de partage de chrétiens. Iqeddcen aṭas, aṭas, akka, ma trumarkim aṭas, ahat balak i twalam, tceyyɛen-awen-id, akka, des invitations, c'est des amis, aṭas, aṭas imi ttceyyiɛen akkagini, c'est une secte chinoise, d ayen ad nwali l'origine, akka, di tmurt-inna n Ccinwa i d-teffeɣ, ad nwali akk l'origine-ines, ad nwali s wacu i ttamnen, c'est très dangereux, aytmaten, taysetmatin. Ad nwali, mais qui c'est, qui est ce groupe, leurs histoires et leurs enseignements. S wacu i ttamnen, d acu-ten akka, d acu-tt akka la secte-agi? Est-ce qu'il s'agissait d'une domination chrétienne chinoise ou d'un mouvement sectaire ou enseignant hérétique dangereux? Ad nwali, est-ce que il est dangereux, neɣ xaṭi, ad t-id-nwali, d ayen ad nwali di la secte-agi, aytmaten, taysetmatin. Ad nwali l'origine et l'histoire. Akka, ansa d-ibda, neɣ aẓar, akka, la secte-agi, ansa d-tebda la secte-agi, ad tt-id-nwali, aytmaten, taysetmatin. Akka, l'origine, neɣ aẓar, la secte-agi, ansa d-teffeɣ, ad tt-id-nwali, aytmaten, taysetmatin. L'enseignement central de ce groupe est que Jésus-Christ est revenu sur terre à nos jours en 1991. Wow. En tant que Dieu Tout-Puissant incarné en tant que femme chinoise. Donc, le groupe-agi, aytmaten, taysetmatin, s wacu i yettamen? Yettamen d akken Yasuɛ Lmasiḥ, neɣ l'enseignement central, neɣ liman-is i ttamnen, d akken Yasuɛ Lmasiḥ yuɣal-d ɣer lqaɛa di 1991. En 1991-nni, ɣur-sen akka i ttamnen d akken yeqqel-d Lmasiḥ. Meɛna yeqqel-d s wacu la forme? Yuɣal-d d tameṭṭut. Donc, ttamnen d akken en 1991, meɛna nuɣal ɣer deffir, akka, en 1991, i d-yuɣal ɣur-sen, i ttamnen, yuɣal-d Lmasiḥ, yuɣal-d s ṣṣifa n tmeṭṭut. Tout a commencé en Chine en 1989. Lweqt i d-tebda la secte-agi, tebda-d di 1989 di la Chine. Akka. Au cours d'un réveil des églises de maison, une jeune femme, xẓer akka twalim, yeɛni, mi ara yili un réveil, akka, takayt n tmezdayt, akka, akken kan i tettaki tmezdayt, yeɛni, cciṭan yeẓra le moment, c'est des cellules de maison, cciṭan iwet-d akka di teswiɛt-nni i wakken ad irécupéri, ad issexreb, akka, tella takayt akka n tmezdayt, akka, l'Inǧil di tmurt-inna n la Chine. Donc, iɛerḍen i wakken vraiment, la secte-agi n imir i d-teffeɣ, aytmaten, taysetmatin, di tlemmast n l'éveil-nni, neɣ i takayt-nni. Elle a commencé à prononcer des paroles, d yiwet n tmeṭṭut, une jeune femme a rejoint une de ces églises, yiwet n tmeṭṭut truḥ akka ɣer yiwet gar tmezdayin-nni, neɣ les églises-nni. Elle a commencé à prononcer des paroles de certains ont identifié à celles de Jésus-Christ. Imeslayen i d-tenna akkenni, ar kra n lebɛayeḍ d imeslayen n Yasuɛ Lmasiḥ. C'est comme si, am akken-nni, ɣur-sen, tameṭṭut-agi d-imeslayen akka, tettwaceggeɛ-d, am akken-nni, d ayen i s-yumnen, ɣur-sen umnen belli tameṭṭut-agi d Lmasiḥ i d-yuɣalen di tmeṭṭut. Donc, tebda ad tettbeccir. Le mouvement ne mentionne jamais son nom, ur d-mmeslayen ara ɣef fell-as, la biographie neɣ amek i tettidir, tout en admettant qu'elle est une femme, par une femme chinoise. Isem-is, amek i s-qqaren i tmeṭṭut-agi? Yong Hae-bin, tlul-d di 1973. Yong Hae-bin, donc, ur ẓriɣ ara ma yella prononcé-t-id xaṭer les mots-agi, c'est en chinois. Donc, Yong Hae-bin, née en 1973, tlul-d di 1907. D tagini, d tameṭṭut-agi i iruḥen ɣer tmezdayin. Donc, thedder imeslayen, après nutni, ɣur-sen am akken-nni d Lmasiḥ i d-yuɣalen d tameṭṭut. Qui est née dans le nord-ouest de la Chine. Di lǧiha-nni, le nord-est, akka, di lǧiha, amek ad d-iniɣ, le nord-est de la Chine, lǧiha-nni n la Chine, di le nord-est. Akka, din i d-nulfa la secte-agi, neɣ i d-nulfa l'origine. En 1993, di 1993, elle a été formellement identifiée au Christ. Dɣa sṭɛen-tt dakken, ɣur-sen, am akken tameṭṭut-agi d-ittmeslayen, d Yasuɛ Lmasiḥ s yiman-is i d-yuɣalen, perçu comme Dieu incarné, am akken d Ṛebbi i d-yuɣalen, neɣ d Yasuɛ Lmasiḥ i d-yuɣalen d tameṭṭut. Ainsi que l'Église de Dieu Puissant, tuɣal-d, nettat imi tt-isemman l'Église de Dieu Tout-Puissant, tuɣal d timezdayt n Yillu Anezmar. A émergé sous son nom. Dɣa tuɣal s yisem-agi, qqaren-as tamezdayt n Yillu Anezmar, am akken-nni, Yasuɛ yuɣal-d akka ṣṣifa n tmeṭṭut. Zhao Weishan, akka Zhao Weishan-agi-ni, est considéré par beaucoup observateurs comme le vrai fondateur du mouvement. Anwa i d-ixelqen le mouvement-agi-ni, neɣ la secte-agi-ni, d wagi mi qqaren ay atmaten taysetmatin Zhao Weishan. Akka, il serait compagnon de cette, d yiwen, d ameddakel n tmeṭṭut-agi-ni, c'est son compagnon, d netta i d le fondateur, akka, la secte-agi-ni, imi semman Illu Anezmar. Akka, c'est une secte chinoise, Illu Anezmar. Qqaren-as argaz-agi le fondateur, Zhao Weishan. Akka, d netta i d le fondateur n la secte-agi-ni. Le gouvernement chinois, c'est que, aql-aɣ toujours i l'historique, hein, d l'historique, d amezruy, ad d-nettmeslay ɣef umezruy, mbeɛd ad d-nuɣal ar uḥric nniḍen s wacu i s-yettamnen. Donc, le gouvernement chinois s'est immédiatement méfié de l'Église de Dieu Tout-Puissant en raison de ses vues anticommunistes. Donc, le mouvement-agi-ni, neɣ la secte-agi-ni, Dieu Tout-Puissant, tekreh akka le communisme, ad d-tiniḍ di la Chine, xaṭer la Chine, akken teẓram, d le communisme i tt-iḥekmen, ccuyuɛiyya, s taɛrabt qqaren-as ccuyuɛiyya. Donc, le communisme-agi, ay atmaten taysetmatin, le mouvement-agi-ni, il était contre le gouvernement, neɣ contre le mouvement, neɣ contre leḥkem dinna di la Chine. Et donc, dɣa iwala-tt, yesɛa kra, meslayen-d akka ɣef kra n leḥwayeǧ, ad twalim s wacu i tt-ttamnen. C'est pour ça qehren-ten ddula, axaṭer walan c'est une secte très dangereuse, akka, tettamen s kra akken les doctrines, myal contre akka leḥkum n tmurt-nni, dɣa qehren-ten. Di 2000, Zhao et Yong, tameṭṭut-agi akked wergaz-agi, se sont rendus aux États-Unis. Rewlen-d ɣer dagi ar Marikan en 2001, di 2001. Ils ont obtenu l'asile politique, dɣa xedmen l'asile politique. Depuis, ils vivent et dirigent le mouvement depuis New York. Dɣa selḥayen-t-id akka le mouvement-agi-ni, neɣ la secte-agi-ni, di New York i tella, selḥayen-tt-id akka, dɣa tekcem aṭas, waṭas n tmura, nezmer ad tt-naf deg waṭas n tmura. Depuis 2014, de 2014, la répression en Chine s'est intensifiée. Plusieurs milliers de membres ont fui à l'étranger. Donc, ttqehren-ten aṭas di 2014 di la Chine, qehren aṭas akka les membres n la secte-agi-ni, d ayen i ten-yewwin après rewlen ɣer l'étranger, ɣer berra. Ils ont fondé des groupes, dɣa xelqen-d akka des groupes dinna, la Corée du Sud, les États-Unis américains, l'Italie, sɛan un groupe di Fransa, l'Espagne, di Canada, et malheureusement aussi di tmurt-nneɣ, di Lezzayer, kecmen-d diɣen la secte-agi-ni, d annect-agi i ɣ-yewwin ad d-nemmeslay, aytmaten taysetmatin. En plus de celles établies à Hong Kong, en Taïwan, donc tella diɣen di Taïwan, di Hong Kong, et des membres non chinois se sont joints au mouvement. Llan diɣen, mačči d Icinwaten, meɛna kecmen diɣen i le mouvement-agi, ttekkin i la secte-agi-nni. Une conséquence inattendue de la diaspora a été son développement accéléré dans le pays, où l'Église de Dieu puissant peut opérer librement d'une production artistique considérable de peintures et de films, certains films remportant même des prix dans les festivals de films chrétiens. Donc, d annect-nni tellement kecmen, ruḥen ɣer, awlen ɣer tmurt-agi anda nniḍen. Et après, bien sûr, sɛan les moyens, xedmen une production, xedmen des films, xedmen isaruten. Donc, d annect-nni i ten-yewwin, umbeɛd après, xedmen aṭas, aṭas lumuṛ d timeqqranin akka. Donc, sɛan ttawilat ama d iṣurdiyen, ils ont financé des films, des brochures, d tid-nni i d-ikecmen après ɣer tmurt-nneɣ, aytmaten, taysetmatin, sɛan ttawilat aṭas, sɛan iṣurdiyen, d annect-nni si mouvement-agi-nni s'est propagé. Ad nwali tura tanqiḍt tis snat, nwala-d l'historique, d ayen tanqiḍt tamezwarut, nwala-d l'historique, la secte-agi. Tura ad nwali, aytmaten, taysetmatin, quelques-unes de leurs croyances erronées. Ad nwali s wacu i s-ttamnen la secte-agi, Dieu Tout-Puissant. Beaucoup d'informations contradictoires sur ce groupe et se sont considérés eux-mêmes persécutés par le Parti communiste chinois et par des fausses accusations d'autres dénominations chrétiennes. Aṭas i d-iffɣen akka imeslayen ɣef la secte-agi-nni, d ṣṣeḥ, tettwaqher akka di la Chine, ad nwali ɣef wacu i tettwaqher. S wacu i s-ttamnen, nwala-d tanqiḍt-agi, ad nwali s wacu i tettamnen la doctrine, la secte-agi-nni. Ttamnen lḥaǧa tamezwarut, le Parti communiste chinois est le plus grand dragon rouge. Ɣur-sen, leḥkem n tmurt n Ccinwa, d netta i d le dragon, axaṭer deg wawal n Sidi Ṛebbi, imeslay-d ɣer taggara, le dragon, yenna-k ad yettwaḍegger, akka leɛqira-nni neɣ lweḥc-nni, akka ad yettwaḍegger akk d nnbi-nni n lekdeb, akka imeslay-d akka l'apocalypse ɣef leɛqira neɣ le dragon. Mi nutni xedmen-as une interprétation, am akken-nni le dragon-agi-nni, c'est le dragon rouge, am akken-nni c'est le gouvernement chinois. Donc, meslayen-d ɣef wayagi-nni i ten-qehren, akka, l'Église de Dieu Tout-Puissant voit le Parti communiste chinois comme étant l'incarnation du grand dragon rouge, l'Apocalypse, je cite. La Chine est la, d acu qqaren nutni ɣur-sen, la Chine est la terre où réside le grand dragon rouge. Ɣur-sen, di la doctrine-nsen, s wacu i s-ttamnen, am akken la Chine-agi d tamurt anda yella le dragon-agi-nni, neɣ azrem-agi azeggaɣ, neɣ leɛqira-agi tazeggaɣt, c'est l'endroit qui a résisté à Dieu. D amkan anda i d-kkren mgal Sidi Ṛebbi. La Chine est comme une forteresse de démons, est une prison contrôlée par le diable, impénétrable et impénétrable. Akka ɣur-sen, ttamnen d akken la Chine, neɣ Ccinwa, tamurt-agi n Ccinwa, bien sûr, d ayen i s-ttamnen nutni. Ttamnen d akken la Chine, c'est le pays des dragons, neɣ les démons. Teǧhed am akken lerwaḥ n diri, d tamurt ijemɛen le dragon-agi akked lerwaḥ-agi n diri di tmurt-agi, la Chine. Il est vrai que le Parti communiste est hostile à ce groupe. Le Parti communiste, nniɣ-awen-t-id ay atmaten, ccuyuɛiyen-agi, neɣ leḥkem di tmurt-nni, d ṣṣeḥ, mgal la secte-agi yella, iqehher-itt aṭas, aṭas. Meɛna ilaq ad teẓrem, mačči ala la secte-agi-nni, akk aṭas imasiḥiyen diɣen i qehren, ula d les sectes neɣ les églises akka normal yesɛan une doctrine lɛali, neɣ des églises akka n tidet iṣeḥḥan, mačči d les sectes, ttwaqehrent. Akka i tedda diɣen aussi la secte-agi-nni. Cette perception les conduit par contre à se considérer comme une situation de guerre contre le gouvernement chinois. Donc, d ayen i ten-yewwin, tellement sɛan akka tiktiwin diri-tent ɣef wayen yeɛnan leḥkem, akka xaṭer ma tesserseḍ akka la base, la doctrine-inek ɣef myal tamurt, qaylet tura, lukan nekkni ad d-nesnulfu s imasiḥiyen di tmurt-nneɣ une doctrine, ad d-nini belli leḥkem n Lezzayer neɣ tamurt n Lezzayer, c'est le dragon, neɣ nettamen akka s kra les doctrines, neɣ s kra uselmed. Bien sûr, tamurt-nni ad k-teqher, axaṭer c'est un danger i tmurt-nni. Donc, d acu-nni i d-yewwin aqehher ɣef tudert-nsen, di lḥayat-nsen. Ad nwali le deuxième croyance, wacu i s-ttamnen. Nenna-d belli la croyance tamezwarut ttamnen belli le dragon rouge d la Chine, akka ɣur-sen. Lḥaǧa nniḍen, ttamnen ayen umi neqqar les trois âges. Yeɛni leǧyul neɣ lɛuṣur, tlata lɛuṣur, neɣ amek ad d-iniɣ s teqbaylit, leǧyul, tlata, amek ad d-iniɣ, lɛuṣur, akka, les âges, les âges de, selon l'histoire est divisée en, ɣur-sen, l'histoire divisée akka ɣef tlata. Ad nwali d acu-tt, l'ère de la loi, akka yella lweqt, neɣ d tlata lewqat, akka ma zemreɣ ad d-iniɣ ddunit, neɣ l'histoire n ddunit merra, am akken ɣur-sen tebḍa ɣef tlata yeḥricen. Akka, bien sûr, nekkni, l'Église tettamen d akken llant kra n leḥwayeǧ tura ma ad d-nmeslay akkagini. Les trois âges, selon l'histoire, est divisé en trois âges. Trois âges. Le premier, la loi. Donc, ttamnen lweqt amezwaru, Sidi Ṛebbi yessexdem la loi. D ayen i s-nettamen ma nekkni s les églises-agi n ddunit merra, ttamnen d akken Sidi Ṛebbi yemmeslay-d, ayen umi neqqar l'Ancien Testament, neɣ Lɛehd Aqdim, d lɛehd ayen umi neqqar nnamus, n ccariɛa. Akka Sidi Ṛebbi iceyyeɛ-d les prophètes, akka Musa, lanbiya imezwura akkit, d lɛehd neqqar-as lɛehd n ccariɛa, d lweqt n ccariɛa. Donc, yella le premier âge, c'est le temps de l'Ancien Testament. Dans cet âge, l'Éternel décrète les lois pour guider la vie de l'homme. Sidi Ṛebbi, i wakken ad iguidi imdanen, neɣ i wakken ad ten-yawi deg ubrid, i wakken ad issinen, yefka-yasen-d leqwanen, neɣ isaḍufen, neɣ les enseignements, d ayen umi neqqar ccariɛa, d ccariɛa n Musa. Bien sûr, annect-agi-nni nettamen-it akka nekkni s imasiḥiyen, neẓra d akken neqqar-as ɛahd n nnamus, Sidi Ṛebbi tazwara d ccariɛa. Ttamnen nutni diɣen aussi d lɛahd n ccariɛa, mačči d win i d aɣbel, tura ad nwali deg wanda i yella le danger, aytmaten taysetmatin, ad nkemmel. Le deuxième ère, c'est l'ère de la grâce. Ttamnen d akken umbeɛd nnamus, yekfa nnamus, yusa-d lweqt n la grâce, leɛnaya. Qqaren-as lweqt n leɛnaya. D tisin i d-yusa Yasuɛ Lmasiḥ, d aṣelleb-nni i yettwaṣelleb Yasuɛ Lmasiḥ ɣef ddemma n ddnubat n yimdanen merra n ddunit. D ayen i s-nettamen ula d nekkni, ay atmaten taysetmatin. Sidi Ṛebbi yesnekmal ccariɛa. Ccariɛa merra tettmeslay-d ɣef wayen ara d-yasen ɣer taggara n ddunit. Ad yennekmal lebɣi n Sidi Ṛebbi deg wacu, ad yennekmal la prophétie, l'Ancien Testament, Yasuɛ Lmasiḥ ad d-yas umsellek ara ixellṣen akk ɣef ddnubat n ddunit merra, i wakken ad tettwasellek l'humanité, ad yili d asfel aneggaru, i wakken ad yeɛfu Sidi Ṛebbi amdan, akka axaṭer Adem d Ḥewwa denben, ilaq Sidi Ṛebbi ad yemsemṣaleḥ amdan à travers akka izimer-nni n Ṛebbi i yellan di Yasuɛ Lmasiḥ. Wagi diɣen, nettamen yes, ma nekkni s imasiḥiyen, mačči d aɣbel, mačči din i yella wugur. Les âges-agi, sin-agi i d-bedreɣ, nnamus akked nniɛma, nettamen ma nekkni yella lweqt akka n l'Ancien Testament, n ccariɛa, yella lweqt akka la grâce, neɣ ma ayen umi neqqar la grâce, di zik Sidi Ṛebbi iceyyeɛ-d lanbiya d leqwanen. Tukreḍ ad tettwaɛaqbeḍ, txedmeḍ, tezniḍ ad tettwarǧmeḍ. Donc, tinna d ccariɛa. Mi Sidi Ṛebbi yesnekmal ccariɛa-nni, yusa-d Lmasiḥ, tella ṛṛeḥma, akka, tella nniɛma n Lmasiḥ, akka, yewwi-d asaḍuf, yesnekmal asaḍuf, akka, di lmut-is i yemmut Yasuɛ Lmasiḥ ɣef ṣṣalib. Tura dagi, enfin, après nutni, xaṭer wagi tura la secte-agi ttamnen s lɛahd n nnamus, ttamnen s nniɛma, mi ttamnen s, xeẓret s wacu i s-ttamnen l'âge wis tlata, l'ère du règne, qqaren-as, semman-as nutni ar ɣer-sen lɛahd neɣ acu, lɛahd umbeɛd, am akken rnan-d yiwen lweqt umbeɛd nniɛma, axaṭer nekkni nettamen d akken nniɛma n Sidi Ṛebbi tennekmal, d ayen yekfa le plan de Dieu s wacu, s tisin i d-yusa Lmasiḥ. Donc, nutni ttamnen l'ère, qqaren-as l'ère, le troisième âge, c'est l'ère du règne, yeɛni ad yeḥkem Yasuɛ Lmasiḥ, aussi appelé l'ère du jugement ou âge du royaume, yeɛni n tgelda. Cette ère a commencé, mais ɣur-sen, d wagi i d ugur ay atmaten d aɣilif, muqlet, ar ɣur-sen, umnen d akken, akka, nekkni neẓra d akken ɣer taggara n Yasuɛ Lmasiḥ asmi ara d-yuɣal, Akka, bien sûr, igenni aqdim ad yefnu, ayen yellan d aqdim ad iruḥ, Sidi Ṛebbi ad isellek widak yextar, akka ad tili nouvelle terre, ad yili lqaɛa tajdiṭ, ça veut dire ad ttwasellken imasiḥiyen, ad ttwasellken, ad ttwasellken, wid ara yettwajujin lḥisab ad ttwaḥasben, donc ad tili une vie éternelle, akka. Donc après dinna, nutni d acu i k-qqaren, nnan-ak lweqt-nni, lɛahd-agi, le règne, neɣ ad yeḥkem Yasuɛ Lmasiḥ, yusa-d, akka ɣur-sen belli Yasuɛ Lmasiḥ yusa-d di 1991. Akka, donc, ɣur-sen am akken-nni di 91-nni i commencé isbedd tagelda-ines Yasuɛ Lmasiḥ di lqaɛa. Dieu, yenna-ak, cette ère a commencé en 1991, bien sûr, leḥsab-nsen, et se manifestait par Dieu Tout-Puissant qui exprime la vérité pour juger et purifier l'homme. Donc, d acu i d-yettbegginen, yenna-ak, yuɣal après, Lmasiḥ-nni yuɣal d tameṭṭut, yuɣal le Dieu Tout-Puissant, yuɣal Illu anezmar, akka, i wakken ad iḥaseb imdanen, u ad ten-yessazdeg. D acu texdem dagi, ce qui est dangereux, d annect-agi, elle met fin à l'ère de la grâce. Dɣa, am akken tfasi, neɣ ma d-tiniḍ temḥa akk l'ère-nni de la grâce, imi neqqar akken tisin-nni i d-yusa akken Yasuɛ Lmasiḥ, la grâce, parce que l'ère-agi tis tlata i d-rnan akkagi-nni, temḥa ɣur-sen dayen, c'est bon, tekcem am akken-nni Yasuɛ Lmasiḥ, am akken nekcem l'humanité, tekcem dans un autre âge wis tlata, donc d lweqt neɣ akud wis tlata, donc d akud anda Yasuɛ Lmasiḥ atan di lqaɛa, isers iman-is, bien sûr, ayen i s-tettamen la secte-agi n Dieu Tout-Puissant, am akken yuɣal-d Lmasiḥ, isbedd tagelda-ines, et donc ad twalim s wacu i s-ttamnen ɣur-sen, am akken iqeyyed Lmasiḥ, c'est bon, dayen. Alors, d ayen ixulfen lebɣi n Sidi Ṛebbi, ixulef l'enseignement de Dieu. Durant cette règne, di leḥkem-agi tis tlata, l'âge-agi wis tlata i s-ttamnen, yeqqel-d Yasuɛ Lmasiḥ di 1991-nni iɛeddan. Le règne de Dieu se révèle essentiellement en Chine. Ɣur-sen, am akken ad d-ibdu lḥekma-agi ara iḥkem akka Yasuɛ Lmasiḥ, yebda atan iḥkem, mi yebda-d lḥekma-ines ɣur-sen di la Chine. D'ailleurs, tameṭṭut-agi i d-iffɣen, neɣ le mouvement-agi anda d-yeffeɣ, i d-yuɣalen ɣur-sen, am akken Lmasiḥ yuɣal d tameṭṭut, mi di la Chine i d-ikumaṣi. Wagi s i ttamnen nutni la doctrine-agi-nni. Durant cet âge, dɣa di lweqt-agi, di 1991-agi ar tura, akkagi ɣur-sen, di laqlaɣ, di lweqt, am akken nekcem l'humanité ɣur-sen, am akken nekcem tura i l'âge-agi, dayen atan Yasuɛ Lmasiḥ ɣur-sen, iqqel-d. Alors que mazal Yasuɛ Lmasiḥ ur d-yuɣal ara, aytmaten taysetmatin. Wigi ttamnen belli yeqqel-d, c'est bon, atan yeqqel-d di la Chine, yerna yuɣal d tameṭṭut. Akka i s-incarné. Durant cet âge, la Bible est devenue obsolète. D wagi i d tawaɣit, aytmaten. Ar ɣur-sen, ttamnen diɣen, la Bible-agi nesɛa akka gar ifassen-nneɣ, aytmaten, tira iqedsen, elle est obsolète, lmeɛna-ines ur tesɛi ara amkan-ines. C'est bon, ifuk lecɣal-is. La Bible-agi, aytmaten, taysetmatin, i nesɛa gar ifassen-nneɣ, awal n Ṛebbi, elle est obsolète, lmeɛna-ines ur tenfiɛ i wacemma. C'est bon, dayen, yekfa am akken Lmasiḥ yesbedd tagelda-ines, ikumaṣi yessizdig akka imqeddisen-ines, am akken yeḥkem, dayen, c'est bon, atan di lqaɛa. Donc, ɣur-sen ur tuḥwaǧeḍ ara akka la Bible, ur tuḥwaǧeḍ ara ad nwali même iqeddacen, ils sont contre iqeddacen i yesbedd Sidi Ṛebbi, ils sont contre la Sainte Cène, ad nwali akk lecɣal-agi s wacu i s-ttamnen, aytmaten taysetmatin, c'est très dangereux l'enseignement-agi. Ce qui compte maintenant, ɣur-sen, d acu i yesɛan azal, c'est l'enseignement du Dieu Tout-Puissant. Ɣur-sen, d acu tura i yesɛan azal, xaṭer sɛan aselmed, ayen mi qqaren aselmed n Dieu Tout-Puissant. Yeɛni d aselmed Illu anezmar. Ɣur-sen tura ayen nniḍen akk ur yesɛi ara, la Bible-agi tagi nesɛa akka gar ifassen-nneɣ, ur tt-nuḥwaǧ ara. D'ailleurs, win d-ixelq le mouvement-agi, ini-as les Bibles-agi nwen ḍeggret-tent, dayen c'est bon, dayen yekfa, win at ccɣel, la Bible tekfa, ur tt-nuḥwaǧ, elle est obsolète. Tura ad nelḥu s l'enseignement ajdid, ayen umi neqqar l'enseignement n Yillu anezmar. Tettwalim, yeɛni, la doctrine-agi, elle est très, très dangereuse, aytmaten. C'est l'enseignement de Dieu Tout-Puissant incarné. L'enseignement de Dieu Tout-Puissant-agi, il est incarné. Deg wacu i d-incarné? Yuɣal-d d tameṭṭut. Akka, il s'est incarné dans une femme. Leɛnaya-nwen, aytmaten taysetmatin, fket-iyi-d un verset i d-yennan belli Lmasiḥ, donc, une sœur-agi, la sœur, mi nemsawal akkagi, nehder-as, tenna-yak Illu anezmar yezmer ad yuɣal d tameṭṭut. Nniɣ-as, ay weltma, mačči Illu anezmar-agi i d-teqqareḍ akka, Ṛebbi d anezmar, nniɣ-as, est-ce que tumneḍ belli Yasuɛ Lmasiḥ, anda-t le verset i d-yeqqaren belli Yasuɛ Lmasiḥ ad d-yuɣal d tameṭṭut di la Bible? Tenna-yak Illu d anezmar, yezmer ad d-yuɣal d tameṭṭut. Nniɣ-as ur m-d-nniɣ ara, a wetma, neɣ wagi, aytmaten-agi ttamnen belli Illu yezmer ad yuɣal d tameṭṭut. C'est pas une question ma yezmer ad yuɣal, la question n'est pas ma yezmer ad yuɣal d tameṭṭut neɣ ur yezmir. Lmasiḥ yebda-s di Sidi Ṛebbi i Musa deg udarnu, akka yuɣal-d akka d adarnu d times, yezmer ad yeṭṭef une forme d'un humain, yuɣal-d d amdan, yuɣal-d mačči d win i d ugur. Mais est-ce que, nniɣ-as i wetma, i la sœur-nni, nniɣ-as, est-ce que yebder-d la Bible belli ad d-yuɣal d tameṭṭut? D wagi i d le centre de l'enseignement, aytmaten. D wagi i yettwaxedɛen waytmaten tiyessetmatin. Ulac un verset i d-yennan belli va s'incarner en femme. Akka, d tameṭṭut-agi i d-yeffɣen, tessufeɣ-d ayen belli thedder ayen, d aseṭṭɛen-as belli tuɣal d amdan, tuɣal d Yasuɛ Lmasiḥ. Donc c'est une fausse doctrine, aytmaten tiyessetmatin, s wayen i s-yettamnen. Ar ɣur-sen ttamnen le retour du Christ en 1991. Di 1991, le groupe-agi-nni, am akken-nni, ce groupe postule que Dieu est incarné sous différentes formes, avec des différents noms. Am akken yuɣal-d s wudmawen aṭas, ad nwali d acu-ten wudmawen-agi. Au temps de l'Alliance ancienne, ar ɣur-sen, am akken di lewqat-nni i wen-d-nniɣ akken le temps ancien neɣ lɛehd n nnamus, iruḥ-d Sidi Ṛebbi s yisem ayen umi qqaren Jéhovah. Akka, ar ɣur-sen, Illu di lweqt-nni, l'Ancien Testament, yettusemma iruḥ-d s yisem Jéhovah. Akka, Illu Jéhovah. Wagi di l'Ancien Testament, d ayen i s-yettamnen. Au temps de la grâce, di lewqat n nneɛma, aql-aɣ anda nella akkagi, nekkni akka yusa-d Yasuɛ Lmasiḥ, deg wasmi d-yusa Lmasiḥ, yeṭṭef la forme de Jésus. Ɣur-sen yuɣal d Sidi Ṛebbi, yuɣal-d s awal n Ṛebbi, il s'est incarné en Jésus. Akka yuɣal-d Sidi Ṛebbi di Lmasiḥ, ibedd-d, yuɣal-d d amdan, iṣubb-d lqaɛa, d tin mi qqar la grâce. Mais d acu i s-yettamnen nutni? Christ est aujourd'hui, ass-agi, ɣur-sen nutni, le nom de Dieu yuɣal-d Illu, yeṭṭef une forme tajdiṭ, ɣur-sen am akken innulfa-d udem ajdid, zik i l'Ancien Testament d Jéhovah, après yuɣal lɛahd, wagi d nniɛma, après nnamus, asmi, wagi d nnamus, asmi d-yusa Yasuɛ Lmasiḥ, ɛahd n la grâce neɣ nniɛma, yuɣal yeṭṭef une forme de Jésus, yuɣal d Yasuɛ Lmasiḥ. Di le temps-agi-nni i s-yettamnen nutni belli yeqqel-d di 91, tay tura di lqaɛa, le temps de règne i s-qqaren, neɣ leḥkem, akkagi ɣur-sen ttamnen am akken-nni yuɣal-d akka le Dieu tout-puissant, yuɣal Illu anezmar. D'ailleurs, ad twaliḍ imeslayen-nsen yeshel ad tɛeqleḍ. Akka, dima nutni ttawin Illu anezmar, Illu anezmar. Dima, d'ailleurs, ma ẓallen s yisem n Illu anezmar. Tfehmeḍ? Ttawin le mot-agi, la phrase-agi, Illu anezmar, tezga deg yiles-nsen. Donc, c'est facile de discerner imdanen-agi-nni di langage-nsen, ad tɛeqleḍ. Akka, wetma-tneɣ-agi mi yettmeslay, directement ṭṭfeɣ-d l'enseignement anda tekcem. Akka, axaṭer mi nettqeṣṣir, nni kecmeɣ dans un groupe et tout ça, mi d-discerniɣ après ttqeṣṣireɣ yid-s, walaɣ di tektiwin i d-nettmeslay akken i lhedra-nni-ines, tettader-d Illu anezmar, tekcem i kra les enseignements akken i ɛeqleɣ-tt belli d acu-ten i d-ifkan akkagi tikti d akken nniɣ-as a wetma, aql-akem dans une secte, Illu anezmar. Ce Dieu puissant est en même temps décrit comme l'incarnation du Saint-Esprit. Ɣur-sen, il s'est incarné en Saint-Esprit, d Ṛṛuḥ Lqudus akked Yasuɛ Lmasiḥ. Yuɣal-d akkagi le Dieu tout-puissant, yuɣal d Illu anezmar. Akka ɣur-sen yuɣal yeṭṭef une forme nniḍen tajdiṭ imi qqaren le Dieu tout-puissant neɣ Illu anezmar. Il s'agissait clairement d'une forme modaliste, une hérésie condamnée dès les premiers siècles de l'Église. Ilaq ad teẓrem, aytmaten tiyessetmatin, tazwara-nni déjà les églises ils sont contre la secte-agi. L'enseignement-agi il est très très dangereux. Akka, aytmaten tiyessetmatin, yeffeɣ akk lebɣi n Sidi Ṛebbi. Ttamnen s la nouvelle révélation. Ar ɣur-sen, aytmaten tiyessetmatin, tella une nouvelle révélation. Lmeɛna aweḥḥi neɣ tewḥiya, akka Sidi Ṛebbi, comme beaucoup d'autres sectes, akkenni am la secte-agi, am tiyaḍ nniḍen, ils ont également leur propre nouvelle révélation. Sɛan une révélation ɣur-sen, tella une forme de révélation d tajdidt. Yella wayen d-yeffɣen d amaynut, akka, qui dans leur cas remplace la Bible. Ɣur-sen, nekkni la révélation-nneɣ, neẓra d akken Dieu s'est révélé, Ṛebbi ibeggen-d iman-is deg wacu? Di la Bible. Ad truḥeḍ ɣer la Bible, aytmaten, taysetmatin, la Bible i s nettamen nekkni, dinna, il s'est révélé à travers la Bible. Mi ɣur-sen nutni, la Bible-agi, elle est obsolète. Dayen, c'est bon, ur tesɛi ara amkan-is tura di lweqt-agi, s'est révélé dans une autre forme, d aselmed nniḍen, neɣ d taktabt nniḍen, d tajdidt. Akka, taktabt-agi, c'est une révélation tajdidt. Ce livre est appelé La parole apparaît dans la chair. Semman-as awal i d-yuɣalen d lǧessa, les paroles de Dieu Tout-Puissant. Imeslayen n Yillu Anezmar. Tagi i la révélation-nsen ɣur-sen tajdidt. Il s'agissait d'un recueil d'expressions personnelles du Dieu Tout-Puissant. C'est un recueil, sɛan un recueil, akkagi ma d-tiniḍ taktabt, neɣ un recueil, meslayen-d aṭas, akka, ayen umi semman le Dieu Tout-Puissant, c'est un recueil, akka, d aselmed. Ce pavé très volumineux contient plus d'1 million de mots. Yesɛa azal n umelyun akka n imeslayen. Daxel imeslayen-agi, iselmaden-agi, neɣ taktabt-agi tajdidt i s-ttamen nutni, le jugement de ceux qui ne croient pas, même aḥaseb, bedren même daxel belli ad ttwaḥasaben widak ur ttamnen ara s la secte-agi-nni. Ad twalim yeɛni belli nnan-ak ma ur tumineḍ ara s la secte-agi-nni, ma ur tumineḍ ara yes-neɣ, iba ad tettwaḥasabeḍ. Akka Rebbi ad k-iḥaseb aṭas, aṭas. Ɣur-sen am akkenni, c'est une révélation tajdidt d Rebbi, yuɣal-d s la forme tajdidt, s uselmed ajdid, la Bible-agi taqdimt, d ayen ur tt-nuḥwaǧ ara. Donc, ma yella ur tumineḍ ara yes, ad k-iḥaseb aṭas Sidi Rebbi. Voilà, c'est très dangereux. Le jugement de ceux qui ne croient pas en cette femme chinoise. Ma yella wid, même tameṭṭut-agi ur yumin ara, yugin ad amnen yes yimdanen, tameṭṭut-agi ma tumineḍ ara yes, ad tettwaḥasabeḍ. Twalam daxel la doctrine-nsen, daxel l'enseignement-nsen, tameṭṭut-agi ma yella ulac ur yumen yes, ad yettwaḥaseb. Comme personnification de Dieu est décrit en détail dans ces textes. D ayen ad tafem apa les textes-nsen, s wayen i s-ttamnen di tektabt-agi-nsen. Une attention particulière est accordée au livre de l'Apocalypse et interprétée comme une prophétie pour l'œuvre de Dieu dans les derniers jours, comprendre aujourd'hui. Ar ɣur-sen, la Bible est considérée comme obsolète. Akka i t-id-nniɣ, ar ɣur-sen, la Bible-agi-nni ur tenfiɛ i wacemma tura. Dayen, c'est bon, la Bible-agi, neɣ awal n tira iqedsen, neɣ la Bible i s-nettamen ass-agi, n'a pas lieu d'être. Akka ur tuḥwaǧ ara ad tili, aytmaten taysetmatin, elle est obsolète, yeǧǧa-tt lweqt. Je cite, comme il y avait de nouvelles œuvres de Dieu et les nouvelles paroles de Dieu, la Bible devient obsolète et naturellement personne ne prêter attention à divers énoncés et diverses théories de l'ère de la grâce seulement. Donc, ar ɣur-sen, nutni, la Bible-agi-nni, d ayen yeǧǧa-tt lweqt, ur tuḥwaǧ ara. Donc, c'est pour ça, yeffeɣ-d avec une nouvelle révélation, d aselmed ajdid, un enseignement ajdid sous la forme de Dieu Tout-Puissant. Après que le fondateur de la religion Zhao Weishan a eu présenté aux fidèles le Jésus qui est revenu, donc yenna-yasen belli Yasuɛ Lmasiḥ atan yeqqel-d, il leur a recommandé de jeter leur Bible. D acu sen-yenna wagi d-ixemmen akkagi, le mouvement-agi-nni, yenna-yas tura tzemrem ad tḍeggrem les Bibles-agi, ḍeggret-tent, ur sɛant ara lmeɛna. D ayen ifuk ixedma-ines. Tura tagi c'est une ancienne révélation. Rebbi iruḥ-d, ibeggen-d iman-is di la Bible, c'est l'ancienne révélation. Tura ur tuḥwaǧem ara la Bible-agi, aytmaten. D ayen i sen-yenna uqerruy-agi, wagi d-ixelqen akka la secte-agi, le fondateur-agi, Zhao Weishan. Donc, yenna-yas la Bible-agi-nwen, tzemrem ad tt-tḍeggrem tura. Jetez, yenna-yas ḍeggret les Bibles-nwen. Ttamnen s la fin de l'ordonnance. L'Église de Dieu Tout-Puissant, Illu Anezmar-agi, estime que les sacrements tels que le baptême ou la Sainte Cène étaient des pratiques liées à la grâce de l'âge de la grâce. Ar ɣur-sen, la Sainte Cène, tin i nxeddem akken, tin i ɣ-d-iǧǧa akken Yasuɛ Lmasiḥ, nettfaraq-itt, yenna-k mkul mi ara d-temlilem, farqet-tt d waytmaten d taysetmatin, ar ɣur-sen d ayen yeǧǧa-tt lweqt. La Sainte Cène, ils sont contre. Le baptême, akka, yal amasiḥi, Yasuɛ Lmasiḥ yenna-ak, yal win yumnen ad tɣeḍsem, slemdet-ten, aql-i ar taggara, ma d tuɣalin d ass aneggaru, ad d-uɣaleɣ. Donc, ɣur-sen le baptême ur yenfiɛ ara di lewqat-agi, ihi nella akka tura akka, xaṭer ayen, ar ɣur-sen aql-aɣ di lewqat n le règne, ar ɣur-sen iqqel-d Yasuɛ Lmasiḥ. Donc, ur tuḥwaǧeḍ ara le baptême, ur tuḥwaǧeḍ ara la Sainte Cène, ur tuḥwaǧeḍ ara la Bible, parce que am akken yuɣal-d s wudem Dieu Tout-Puissant, d aselmed ajdid, s la secte-agi tajdidt, s wanect-agi s i ttamnen. Ur ttamnen ara s la Sainte Cène, neɣ tafaruq n Faska, ur ttamnen ara s le baptême. Yenna-ak, ils ont pas la Sainte Cène et le baptême étaient des pratiques liées à l'âge de la grâce. Ɣur-sen, c'est l'âge de la grâce, d lɛahd n nniɛma, il faut yeǧǧa-tt zzman, et qui n'en a pas eu sa place dans l'ère du règne. En conséquence, il y a du baptême dans l'église de Dieu, il n'y a pas de baptême dans l'église de Dieu Tout-Puissant. Di tmezgida n Yillu Anezmar, ulac le baptême. Ur tuḥwaǧeḍ ara ad tbatiziḍ. Ur tuḥwaǧeḍ ara ad teɣreḍ la Bible, la Bible-agi nesɛa kan, xaṭi. Donc, ɣur-sen, la Sainte Cène n'a pas eu lieu. Donc, ur ttamnen ara s la Sainte Cène, ur ttamnen ara s le baptême, ay atmaten, taysetmatin. D wagi d aselmed i s i ttamnen. Amek ara tuɣaleḍ membre de l'église-agi Dieu Tout-Puissant? On devient membre de l'église de Dieu Tout-Puissant en confessant. Nekkni twalam, nettqerriḍ akkagi, ad tqerriḍ, ad tqerriḍ akka, nekkni s imasiḥiyen, mi ara yamen yiwen Yasuɛ Lmasiḥ, ad s-tiniḍ tebɣiḍ ad tqebleḍ Yasuɛ Lmasiḥ d amsellek-inek, ad tqebleḍ Sidna Ɛisa d amsellek i lḥayat-inek, Lmasiḥ ad d-ikcem ɣer tudert-ik, Ṛṛuḥ Lqudus ad k-izdeɣ. Et nutni sɛan une confession, une forme de confession, bac ad tqebleḍ, ad tuɣaleḍ akka la secte-agi Dieu Tout-Puissant. Donc ad tkonfisiḍ akka, ad tkonfisiḍ, anwa ad tkonfisiḍ? Le Dieu Tout-Puissant incarné. Akka ad tqerriḍ belli Illu Anezmar. Akka ad tamneḍ belli s Illu, ad s-tiniḍ umneɣ s Illu Anezmar i d-yuɣalen, i d-yuɣalen yeṭṭef une forme akka n tmeṭṭut, i d-yuɣalen ṣṣifa n tmeṭṭut. Et le second venu de Jésus-Christ et l'apparition du seul vrai Dieu dans les derniers jours, en étant disposé à prier au nom du Dieu Tout-Puissant. Donc, ad tuɣaleḍ même ad tettẓallaḍ s Illu, s yisem. Nekkni ma neẓẓal, nettẓalla s yisem n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Donc, ma neẓẓal imasiḥiyen s yisem n Sidna Ɛisa. Nutni, mi ara ẓẓallen, akka mi ara yeẓẓal, ilaq ad yeẓẓal s Yillu Anezmar, s yisem n Yillu, s yisem n Yillu Anezmar. En étant capable de comprendre et d'accepter les croyances de l'Église de Dieu Tout-Puissant. Ad tiliḍ diɣen twejdeḍ i wakken ad tqebleḍ aselmed neɣ la croyance neɣ la révélation-agi tajdiṭ, akka ad tkecmeḍ ad tqebleḍ aselmed-agi nsen. D wagi amek yeɛni ara tamneḍ s winat-agi-nsen, s le mouvement-agi-nsen, yeɛni amek ara tuɣaleḍ. Tura ad nwali les méthodes, nwala-d zgelli l'historique, ansa i d-tebda la secte-agi-nni, nwala-d, aytmaten taysetmatin, les croyances, wacu i s-ttamnen. Tura ad nwali les méthodes i ssexdamen akka i wakken ad awin wiyaḍ. Ad nwali les méthodes. Les méthodes douteuses de ce mouvement. Il me paraît assez clair que ce mouvement n'a de chrétiens que les noms. D isem kan i ttawin d imasiḥiyen, ttarran iman-nsen d imasiḥiyen, netta mačči d imasiḥiyen. Leurs enseignements sont fondamentalement opposés à l'enseignement de Jésus-Christ, des apôtres. Aselmed-nsen yebḍa neɣ yella ireṣṣa, ixulef akk aselmed i yellan akka actuellement di la Bible. Teffeɣ akk i lebɣi n Sidi Ṛebbi, ffɣen akk i l'enseignement de Dieu, agi nesɛa akka di la Bible, aytmaten taysetmatin. L'enseignement i ɣ-d-ǧǧan les apôtres neɣ inelmaden imenza i ɣ-d-ǧǧan akka di la Bible, ffɣen akk i l'enseignement-agi, ɣur-sen annect-agi-nni ur yesɛi ara azal. L'enseignement-agi, ur ttamnen ara s les apôtres, ur ttamnen ara s la Bible-agi, i s-ttamnen akka. Yeffeɣ akk, l'enseignement-nsen, il est opposé aux enseignements de Jésus-Christ, myal aselmed n Yasuɛ Lmasiḥ akked d inelmaden. Il s'agit clairement d'un groupe hérétique et sectaire. C'est un groupe, c'est une secte très dangereuse et c'est une secte, secte i s-qqaren. Ok, aytmaten taysetmatin, i wid yellan akka daxel-agi-nni, c'est pas encore trop tard i wakken ad d-ffɣen. Donc, c'est une secte très dangereuse, teffeɣ akk i lebɣi n Sidi Ṛebbi. Pensons à l'investissement de Jésus. Yenna-k Yasuɛ Lmasiḥ: Prenez garde que personne ne vous séduise, car plusieurs viendront sous mon nom, disant: C'est moi qui suis le Christ, et ils séduiront beaucoup de gens. Di Matta 24, taseddart tis 4 ɣer tis 5. Neɣra-t-id tiseddarin-nni i s-nkumaṣi, yenna-k: Ḥadret iman-nwen. Yenha-yaɣ Yasuɛ Lmasiḥ, yenna-k: Ḥadret iman-nwen. Aṭas n lanbiya, aṭas n les faux prophètes, aṭas n les faux enseignants ara d-iffɣen. Yenna-k ad kellxen aṭas n imasiḥiyen. Yenna-k ad awin même widak i xtareɣ. Ass-agi ad twalim aṭas n imasiḥiyen, malheureusement. Nniɣ-awen-d ay atmaten sḥassfeɣ. Ma wen-d-iniɣ sḥassfeɣ, c'est aṭas n imasiḥiyen i nessen di l'église-nneɣ. Akka i d-nekker, ɣran, ddan di le mouvement-agi. Aṭas, tekcem-d tamurt n Leqbayel, tekcem-d le mouvement-agi très, très dangereux, yessaɣ, nɛawen tellement les églises ɣelqent, nutni qeddcen akka di les réseaux sociaux, aṭas i ikecmen dans des groupes, akka ad tafeḍ ad yaf kan un groupe, ad yekcem gar-asen, ad iɣer. Wa gma, a wetma, ur keččem ara dans un groupe. Ad tkecmeḍ dans un enseignant, ad k-d-ixdem aselmed neɣ sur Zoom, ur teẓriḍ ara même pas s wacu, d acu-t, s wacu i yettamen. Donc, d wagi i d aɣbel, aytmaten taysetmatin, aḍu i d-iṣuḍen kan ad yawi aytmaten taysetmatin. Aḍu, ma yella ur tesɛiḍ ara la base, ma yella ur teẓriḍ ara aqeddac-nni n Sidi Ṛebbi s wacu i s-yettamen, ur ttruḥ ara ad s-tefkeḍ tudert-ik, lḥayat-ik, i wakken ad iẓẓal fell-ak neɣ ad k-yesselmed. Axaṭer ma yella tkecmeḍ daxel, ad twalim, ẓad wetma-tneɣ-agi temmeslay-aɣ-id, aytmaten, je la reconnais plus. Wehmeɣ ansi s-d-ifk, même imeslayen i tettmeslay, aytmaten taysetmatin, on dirait c'est un lavage de cerveau. Akka am akken-nni, twalaḍ ma tformatiḍ amdan, ad tcarjiḍ akk, ad s-tɛawdeḍ akk. Amnet-iyi, aytmaten, ami wehmeɣ. Ad twaliḍ l'enseignement i s-ittawin, ad twaliḍ s wacu i s-ittamnen, ad txelɛeḍ. Ur tettamneḍ ara. Tessineḍ amek imasiḥiyen ttamnen s l'enseignement am wagi. L'Église de Dieu Tout-Puissant utilise des méthodes agressives pour recruter des membres, en particulier dans l'église maison existante. Surtout, ttruḥun les églises akka de maison, akka des groupes, akka à travers les réseaux sociaux, ssexdamen aṭas les méthodes, ad tent-id-nwali les méthodes-agi ssexdamen. Les textes du groupe recommandent directement. Nutni, di le groupe-agi sɛan des textes, akka ma d-nini leqwanen-nsen, bac ad tkecmeḍ gar-asen. Et di le groupe-agi-nni, ils recommandent directement de recruter, bac ad d-rnun, recruter, mais spécifiquement des chrétiens. Ilaq ad ilin d imasiḥiyen. Ttruḥun ar imasiḥiyen. Et non des athées. Wid ur numin ara s Ṛebbi, neɣ wid yesɛan une religion nniḍen, ur ttruḥun ara ɣur-sen, ur sen-d-tuqiɛ ara deg wid. Mais deg wacu ttinvestin, ttinvestin aṭas, aṭas, aṭas deg wayen yeɛnan imasiḥiyen. Donc, ttrekrutin aṭas, ttawin-d, rennun-d les adeptes, aṭas, aṭas deg imasiḥiyen, di tejmuyaɛ, akka les groupes de maison. Les responsables, les chrétiens sont considérés ɣur-sen, muqlet daɣen, c'est très dangereux annect-agi. Ar ɣur-sen iqeddacen imasiḥiyen, wid iqeddcen i yesbedd Sidi Ṛebbi, comme des serviteurs du diable. Ar ɣur-sen d arraw n cciṭan, d iqeddacen n cciṭan. Nekk i wen-d-ittmeslayen-agi, ɣur-sen, akkagi, ɣur-i, par exemple, ɣur-sen tura akkagi nekkni s iqeddacen-agi, wigi d-ittbecciren awal n Ṛebbi, neɣ des responsables des églises merra di tmurt-nneɣ, ɣur-sen d iqeddacen n cciṭan. D cciṭan imi nqeddec. Akka ɣur-sen, akka i s-ttamnen, akka ttwalin iqeddacen n cciṭan, et des pharisiens, ttwalin-ten d ifarisiyen. Akka semman iqeddacen n Ṛebbi ifarisiyen, akka les pharisiens, qui veulent empêcher les gens de croire en Dieu Tout-Puissant. Ifarisiyen, semman iqeddacen-agi, iqeddacen n cciṭan, ifarisiyen, i yugin ad ǧǧen imasiḥiyen ad amnen s Yillu, s wacu? S Yillu anezmar. Ilaq ad tamneḍ s Yillu anezmar, i s-ittamnen, mulac ad k-semmin d aqeddac n cciṭan. Neɣ ad k-semmin d, teffɣeḍ akk ɣur-sen, d ifarisiyen, akka iqeddacen, neɣ timezgida, neɣ Illu n Sidi Ṛebbi, iqeddacen n Yillu Sidi Ṛebbi. Généralement, les églises de maison sont infiltrées pacifiquement dans le but d'instaurer la confiance. Et kecmen-asen akka, surtout les groupes de maison, akka ixxamen, des groupes, des cellules, akkagini, ad twalim des groupes sur Zoom, ad twalim aṭas i wwin waytmaten d taysetmatin daxel les groupes-agi, aṭas n taysetmatin d waytmaten i ikecmen di les groupes-agini, sɛan des méthodes amek i ten-ttawin, ssexdamen des méthodes telles que l'attristiment célèbre, ssexdamen flirty phishing. Le flirty phishing-agi, Llan wid i t-yessexdmen, llan des sectes akka i yessexdmen les années 70, i lɛehd-nni, c'est un groupe, c'est un mouvement akken i sxedmen-t, qqaren-as Flirty Cheating, donc c'est en anglais, qqaren-as la séduction sexuelle. Akka, aseḥḥar neɣ aɣurru, ma d-iniɣ s zzna, akka s tlawin. Donc c'est un mouvement yennulfa-d les années 70, la secte-agi-nni tessexdam même tuzzuft. Tessexlaḍen gar tuzzuft neɣ zzna, tzemreḍ ad tiliḍ daxel, akka ad ilint, ttawin-d akka, ttrekrutin-d tilawin icebḥen, les plus belles femmes akka daxel mouvement-nni, i wakken ad d-awin yes-sent, akka, pas, bien sûr, c'est un mouvement, sexdamen même, le mouvement-agi yella, c'est une secte chrétienne, sexdamen tilawin, la séduction sexuelle, akka, zzna, sxelḍen zzna akked Ṛebbi i wakken ad d-jebden imdanen ɣer la secte-nsen. Ad twalim, yeɛni, c'est diabolique, ccɣel-agi, aytmaten tiyessetmatin. Sxedmen-t, donc sexdamen le célèbre flirty fishing. Qqaren-as le flirty fishing-agi-nni, c'est la séduction sexuelle, déjà utilisé par les enfants de Dieu dans les années 70. Les années 70, il y a un mouvement akkenni, qqaren-as flirty fishing, sexdamen la séduction-agi s tlawin, d tuzzuft, d zzna, daxel, tout est permis, am akken tzemreḍ ad tkecmeḍ yid-sen, tzemreḍ ad txedmeḍ la relation sexuelle, daxel, ɣur-sen tout est permis, akka, donc c'est des mouvements, les menaces, le chantage, sexdamen la menace, akka, ttḥarasen, le chantage, zeɛma ad k-ṭṭfen en chantage, ou même l'enlèvement, ont été utilisés par la secte. Ttakren même. Ttakren, twalim, c'est dangereux, sxedmen même les méthodes-agi, takerḍa-agi. Cependant, comme l'église de maison ont un statut juridiquement incertain en Chine, leurs membres sont généralement davantage effrayés par, bon, tagini, ttagaden, tellement di la Chine ḥerṣen-ten, uɣalen ttagaden les méthodes-agi i sexdamen akkagi, ttɛaraḍen ad ten-sxedmen, mi tečči ara, xaṭer ayen tellement ḥerṣen-ten di la Chine, donc sxedmen akk les méthodes-agi d-nebder akka, ama d tuzzuft, ama d l'enlèvement, ama d, donc après ḥerṣen tellement, sexdamen les méthodes-agi lḥerṣ akkit, mi ttwaḥerṣen tellement dinna, donc uɣalen tḍyeq fell-asen, yewɛer-asen ad xedmen ccɣel-agi. En septembre 2013, di 2013, le 9e Assemblée nationale des églises protestantes chinoises a adopté une résolution pour résister aux fausses doctrines et aux hérésies, qui visaient en particulier l'Église de Dieu Tout-Puissant. Nejmaɛen i 2013-agi, l'Assemblée, wagi nejmaɛen les églises akk protestantes dinna i tmurt n la Chine, akka xedmen lqanun, une plateforme, wakken ad d-feḍḥen les églises-agi, les hérésies-agi, gar-asent tella Dieu Tout-Puissant-agi. Twalam, les églises merra yellan di la Chine, tid yellan, bien sûr, ur fiɣent ara lebɣi n Rebbi, des vraies églises, feḍḥent-d le mouvement-agi-nni. Donc, nekkni, ma yella les églises dinna di tmurt-nni, walan c'est un texte, un peu partout di ddunit merra, heddren-d ɣef la secte-agi, qqaren-ak ay aytmaten ḥadret. Nekkni di tmurt-nneɣ, malheureusement, aṭas win iɛeddan kan, iḍebbal, wid i d-iwten kan iḍebbalen, ad ddun d iqeffafen waytmaten d taysetmatin. Aytmaten taysetmatin d lawan ad nsensibiliser, il faut sensibiliser aytmaten-nneɣ d taysetmatin-nneɣ i wakken ad d-ffɣen di la secte-agi-nni, axaṭer c'est des victimes. Nekkini aytmaten tɣaḍ-iyi, ɣaḍen-iyi waytmaten-agi-nneɣ. D annect-agi i wwin s lemḥibba n Rebbi, s leḥmala n Sidi Rebbi d-xedmeɣ ccɣel-agi. Je ne suis pas en train de viser, c'est pas une critique, c'est pas, d tiɣri n tegmat, d tiɣri akka i waytmaten iḍaɛen, ahat, nniɣ-as balak ahat, ahat walin la vidéo, ahat balak, on va sensibiliser i wakken ad d-uɣalen aytmaten-agi, on va les récupérer. Xaṭer aytmaten, ma wwin-ten dans un enseignement, wwin-ten dans une doctrine très, très, très dangereuse, aytmaten. C'est dommage. Enfin, d acu ara d-iniɣ, ya taggara, soyez vigilants, si vous avez des nouvelles, ad tiliḍ vigilant, ad tḥadreḍ iman-ik. Des amis sur Facebook, surtout nniɣ-awen-d aytmaten taysetmatin ttgabaren sur Facebook, aṭas i ttrekrutiyen. Ma tesɛiḍ imeddukal-ik sur Facebook, ḥader iman-ik, les amis-nni ara d-ternuḍ, yezmer ad ilin la secte-agi. Si quelqu'un vous envoie un lien, yezmer ad k-tceyyeɛ, axaṭer des liens, des films chrétiens chinois. Généralement, ad twalim, d'ailleurs, c'est des films en chinois. Ad tafeḍ d Icinwaten. D'ailleurs, ma tṛumarkim ahat tesɛum des amis-nwen, c'est des Chinois, awen-d-ceyyɛen. Ad twalim les profils-nsen, c'est des Chinois, mais heddren même taɛrabt, ssexdamen taɛrabt, ssexdamen, ttrekritin aytmaten tiyessetmatin, kecmen akk di ddunit merra. Si quelqu'un vous envoie un lien, un film chinois, faites attention, assurez-vous que la personne n'a pas un lien avec cette organisation. Ḥader iman-ik, yezmer lḥal yesɛa lɛilaqa akked l'église-agi Dieu Tout-Puissant. Ḥader iman-ik. Si vous avez des amis ou des membres de votre église qui sont confrontés à ce groupe, avertissez-les du danger. Ma yella kecmen, teẓriḍ aytmaten ikecmen di lgrup-agi, ini-ak avertis-les, ḥader-iten, ini-asen ḥweṣṣ-iten, ini-as c'est un mouvement très dangereux. Aytmaten, d lawan, d lawan akka, d tiɣri i waytmaten, même i waytmaten i d-ittmaqalen akka, ad nemɛawanet akka i wakken ad d-nessufeɣ aytmaten-agi, neɣ ur nettaǧǧat ara n'importe qui ad iɣur aytmaten d taysetmatin-nneɣ akka. Ma yella teẓram des gens, xedmet une recherche akka, nekk ayen i d-wwiɣ akkagi, c'est un modeste kan travail, mačči nekk i ixedmen, c'est des articles i xedmen waytmaten akka ɣef la secte-agi. Xret, ruḥet ar YouTube, ruḥet ar Facebook, ruḥet, xedmet, ketbet akka, ad wen-d-ifk Google, xeẓret la secte-agi s wacu i s-ttamnen. Iqeddacen merra n Ṛebbi di ddunit hedren-d ɣef ccɣel-agi, ɣef lmouvement-agi, nnan-ak ḥadret iman-nwen. Donc, ay aytmaten, ad nḥader iman-nneɣ ɣef lmouvement-agi. Ad ken-ǧǧeɣ s tseddart-agi, Ifasus 4, taseddart tis 14. Afin que nous soyons plus des enfants flottants et emportés de tout vent de doctrine, par la tromperie des hommes, par leur ruse dans les moyens de la séduction. Iqqar-d wawal n Sidi Ṛebbi di Afasus 4, taseddart tis 14: S wakka, ur nettɣimi ara d arrac imeẓyanen. Aytmaten, ur ilaq ara ad nili d arrac imeẓyanen. Meɛna-s aqcic amecṭuḥ yeshel ad t-manipuliḍ. Aytmaten-agi-nneɣ i wwin akka, ils sont manipulés. Ẓer acu d-yettawin la manipulation, amek i ttawin aytmaten. Ma yella ur tesɛiḍ ara l'enseignement, ma yella ur tessineḍ ara la parole de Dieu, l'enseignement authentique. Ɣef wayagi i d-iqqar wawal n Ṛebbi: agdud-iw yettmettat i lqella n tmusni. Ma yella ur tessineḍ ara awal n Ṛebbi, ma yella ur tessineḍ ara le fondement iṣeḥḥan, ad tkecmeḍ dans une secte ur tettfiqeḍ ara. Parce que aytmaten taysetmatin, cciṭan ur k-d-ittruḥ ara s wudem kan akkagini directement ad k-d-iffeɣ tamadaɣt, xaṭer ad s-tfiqeḍ. Ad k-d-iruḥ si des choses, des doctrines i tettamneḍ akka, normal, des choses akka i s-nettamen s imasiḥiyen. Ad tkumaṣiḍ ad tkecmeḍ deg-sen s leɛqel, s leɛqel, après ad k-d-ittḍeggir tiqerracin-nni-nsen. Sɛan un enseignement propre à eux, i s-ittamnen d winna, après ara k-d-itteẓẓu s leɛqel, s leɛqel, alamma tufiḍ-d dayen daxel, yesqewwa-k, neɣ ma d-iniɣ yesserwa-k s l'enseignement-nni, dɣa ad d-tafeḍ c'est trop tard, tuɣaleḍ après ad tamneḍ s la secte-nni. Donc, aytmaten taysetmatin, d acu i s ara nḥareb iman-nneɣ ɣef les sectes? Bien sûr, ass-agi nehder-d ɣef la secte-agi, yezmer ass nniḍen ad d-nmeslay ɣef la secte nniḍen, ɣef les sectes, l'enseignement n wass-agi, ad nḥader iman-nneɣ ɣef les fausses doctrines, aytmaten taysetmatin, axaṭer d lweqt aneggaru, yenna-yak aṭas la séduction ara d-yini, aṭas ara yettwaseḥren, aṭas ara yettwaɣurren, yenna-yak même deg wid i yextar Sidi Ṛebbi. Ad nḥader iman-nneɣ, yenna-k agdud-iw yettmettat di lqella n tmusni. Ma yella ur tessineḍ ara a gma awal n Ṛebbi, ma yella ur terwiḍ ara la Bible, ma yella ur teɣriḍ ara la Bible, ur tessineḍ ara, ur tesɛiḍ ara le fondement iṣeḥḥan, aḍu i d-iruḥen ad k-yawi. Yenna-yak wawal n Sidi Ṛebbi, yenna-yak ur ttilit ara am arrac imecṭaḥ. Yenna-yak s wakka ur nettɣimi ara d arrac imeẓyanen yettawin lemwaji. Aqcic amecṭuḥ yeshel ad t-manipuliḍ, aytmaten taysetmatin, akken i tga di ṛṛuḥ. Imasiḥiyen ur ssinen ara awal n Ṛebbi. Yenna-k ur ttilit ara d arrac imeẓyanen i yettawi lemwaji. Yekkat waḍu ɣer mkul lǧiha. Mkul lǧiha, lǧiha i d-iruḥen ad iddu, l'enseignement i d-iruḥen ad iddu. Des groupes, n'importe quel groupe ad tafeḍ ad ikcem daxel sur Zoom. Ur keččem ara dans des groupes ur tessineḍ ara. Acḥal d aytmaten i d-itti, akkagi lliɣ, akkagi-nni aytmaten aṭas i d-isekcamen des groupes, ttɛaraḍen ad ikecmen daxel le groupe-nni, ad k-rnun ar daxel le groupe, keččini même pas ur k-icawer ara. Bac ur xeddmeɣ, tteffɣeɣ-d. Tteffɣeɣ-d directement, ur ttḥewwiseɣ ara akk ad fehmeɣ des personnes. Ad afeɣ kan rnan-iyi-d daxel Messenger, daxel le groupe, ihu, acu i xeddmeɣ daxel le groupe? Ur icawer yiwen, ad tteffɣeɣ directement, ur ẓriɣ ara. Ur ssineɣ ara lɛibad-nni, ur ẓriɣ ara s wacu i s-ttamnen. Donc ad kecmeɣ dans un groupe, ad Ad s-tefkeḍ tudert-ik i yiwen, ad k-yesselmed neɣ ad k-yesɣer, ur teẓriḍ ara même pas wacu yettamen. Parce que deffir lebḥer neɣ deffir l'écran, aytmaten tiyessetmatin, ur teẓriḍ ara d anwa i yellan deffir n l'écran. Ad nḥader iman-nneɣ, ur nettmuddu ara tudert-nneɣ i n'importe quel aqeddac, win d-ibeccren neɣ une doctrine i d-iruḥen ad aɣ-tawi. Ad nḥader iman-nneɣ, aytmaten tiyessetmatin. Inak ur nettili ara d rrica imeẓyanen i yettawi lemwaji, yekkat waḍu di mkul lǧiha, iwumi ttkellixen yemdanen s tḥila-nsen d uselmed-nsen. Umi ttkellixen yemdanen s tḥila-nsen d uselmed-nsen. Ma yella ur teḥriceḍ ara, ma yella ur tessineḍ ara l'enseignement authentique iṣeḥḥan n Sidi Ṛebbi, ad k-kellxen, ad k-ɣurren yemdanen. Donc c'est pour ça, aytmaten tiyessetmatin, d tiɣri, aytmaten, issinet awal n Ṛebbi, issinet la Bible-nwen. Ini-as umusnaw, ini-as Sliman i mmi-s, ini-as a mmi, issin awal-iw, issin awal n Ṛebbi. Ilaq ad tissineḍ, parce que awal n Ṛebbi, mi ara ten-tissineḍ, aɛdaw, ad tqableḍ les faux enseignements, les fausses doctrines, ur yezmir ad k-ikellex yiwen. Akka, di ḥaǧa i ɣ-d-iḍran dagini, di Marikan, aṭas des sectes i yellan, nufa-d akkagi des groupes, bedden-d yid-neɣ, d imasiḥiyen, ruḥen-d ar ɣur-neɣ, nesteqbel yes-sen, axir, azul fell-awen, labas, nettqeṣṣir akked-sen. Et tellement nessen la parole de Dieu, aytmaten tiyessetmatin, directement ṭṭfeɣ-ten-id. Discerniɣ-ten-id, qqaren-asen les Mormons. Donc, ttamnen s yiwet tektabt akkenni ɣur-sen, am akkenni yiwen wergaz yesnulfa-d diɣen un enseignement, d taktabt tajdiṭ. Akkenni, par exemple, les apôtres, akkit, la Bible-agi tebḍa akk d iceqfan, iṭṭef-itt-id yiwen tura wergaz, akkagi les apôtres-agi mxalafen akk les enseignements, wa iruḥ akka, wa iruḥ akka. Tura yekker-d yiwen wergaz, akka, yesnulfa-d un enseignement d ajdid, hop, dɣa nniɣ-as ḥbes, nniɣ-as keččini, c'est un mormon. Et après, le mouvement-nni ttɛaraḍen ad yi-d-xedmen, nniɣ-as ur zmireɣ ara ad amneɣ yes-wen, nekk sɛiɣ la Bible-inu. Donc, directement, ṭṭfeɣ-t-id, aytmaten tiyessetmatin. Yeshel ad s-tfiqeḍ, ma yella tessneḍ awal n Ṛebbi, ad tfiqeḍ. Akka, ma yella yiwen, c'est une secte neɣ acu, ad teẓreḍ s wacu i yettamen. Parce que tesɛiḍ keččini un fondement, tesɛiḍ lsas, tesɛiḍ un enseignement i tudert-ik iṣeḥḥan. Ma tesɛiḍ, ur tettenququleḍ ara, akken yebɣu yili l'enseignement, ur tettḥerrikeḍ ara. Mi xeẓret aytmaten, wid yettawin, c'est des gens ur yessinen ara la parole de Dieu. D wid ur ɣrin ara, ur sɛan ara lsas deg wawal n Ṛebbi i ttawin. Ssarameɣ vraiment ad nḥader iman-nneɣ, aytmaten tiyessetmatin. Alléluia, alléluia. Alléluia. Akka, bɣiɣ ad nsel akka, ad nesteɛfu s yiwen n ccna, u ad nuɣal ar ɣur-wen, u ad nekfu akka kra n lewqat n tẓallit. Alléluia. Baba Ṛebbi, ad k-iniɣ tanemmirt ɣef lewqat-agi i d-nedder, a Sidi Ṛebbi, deg uselmed. Tanemmirt a Baba Ṛebbi ɣef aytmaten akk i d-iqqimen deg uselmed-agi. Tanemmirt a Baba Ṛebbi ɛziz, axaṭer d ṣṣeḥ, tenniḍ deg wussan ineggura, nḥemd-ik, ncekkeṛ-ik, axaṭer awal-ik d tidet, awal-ik est une réalité, a Sidi Ṛebbi, tnehhiḍ-aɣ-d, tweṣṣaḍ-aɣ a Yasuɛ Lmasiḥ, ad nḥader iman-nneɣ ɣef uselmed n diri, ɣef l'enseignement n diri. Sidi Ṛebbi, tenniḍ deg wussan ineggura, d ṣṣeḥ, nettwali d lewqat ineggura, nettwali ṭṭradat, nettwali lgirrat, nettwali iselmaden n lekdeb, nettwali les fausses doctrines. Sidi Ṛebbi, ṭṭef-aɣ afus i wakken vraiment ur netteffeɣ ara lebɣi-inek. A Baba Ṛebbi, ad teṭṭfeḍ afus i waytmaten yellan akka kecmen dans des sectes s nniya-nsen, a Sidi Ṛebbi, axaṭer umneɣ belli wid iṛuḥen ɣeflen s nniya-nsen ur ten-tettaǧǧaḍ ara. A Baba Ṛebbi, kra n win gma d wetma i iṛuḥen, il a été séduit s nniya-ines, ur yeẓri ara par manque de connaissance. Sidi Ṛebbi, i wakken ad ten-id-tessufɣeḍ, i wakken ad d-tessakiḍ la conscience-nsen, ur ttɛemmid ara aɛdaw ad ten-yaker, ur ttɛemmid ara aɛdaw ad ten-iɣur s uselmed ur nṣeḥḥa ara, aselmed ur d-nekki ara sɣur-k, a Sidi Ṛebbi. A Baba Ṛebbi, ḥarez-aɣ di l'enseignement-inek, ḥarez-aɣ di la Bible-inek, a Sidi Ṛebbi, ḥarez-aɣ, nebɣa ad nissin awal-ik, nebɣa, a Baba Ṛebbi, ad neṛwu awal-ik, axaṭer awal-ik mi ara t-nissin, a Sidi Ṛebbi, ad nissin d acu d lsas n wawal-ik, d annect-nni i s ara nqabel les fausses doctrines-agi. A Baba Ṛebbi, barek yessetma d wayetma i d-ittmaqalen di lewqat-agi. Ẓẓu, a Baba Ṛebbi, deg-sen leḥmala-inek, ẓẓu, a Baba Ṛebbi, aselmed n tidet, a Sidi Ṛebbi. Xleq-d lebɣi deg wulawen-nsen i wakken ad issinen l'enseignement authentique de ta parole, a Sidi Ṛebbi, ta Bible, a Sidi Ṛebbi, awal-ik, a Baba Ṛebbi, numen yis. Ass-agi, a Sidi Ṛebbi, akken k-yenna Dawed, awal-ik d llamba zdat n iḍarren-iw. A Sidi Ṛebbi, d awal-ik, numen yis, ad neckunṭeḍ deg-s, ur s-nettserriḥ ara. A baba Ṛebbi, ad k-in-ttẓallaɣ i wakken ad terẓeḍ akk les sectes-agi d-ikecmen di tmurt-nneɣ. A baba Ṛebbi, ad tessakiḍ aytmaten d tiyessetmatin lɣeflan-nsen, i wakken ad d-ffɣen. A baba Ṛebbi, d kečč ad d-ifeḍḥen akk les enseignements-agi n lekdeb, ad d-tfeḍḥeḍ akk aytmaten, Sidi Ṛebbi, wid yettɣurrun aytmaten, ad d-tfeḍḥeḍ les faux enseignants, les faux docteurs, iselmaden-agi n lekdeb deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. A baba Ṛebbi, ad d-tawiḍ kullec ɣer tafat s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Alléluia, alléluia. Tubet, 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 beddlet tikli. Qerbet, qerbet, qerbet ɣer Sidi Ṛebbi. Tubet, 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 beddlet tikli. Qerbet, qerbet, qerbet ɣer Sidi Ṛebbi. Ur tkeččmem tagelda n Ṛebbi, ur tettɛawadem talalit, neɣ ma ur tfellem ara deg waman, s ṛṛuḥ n tidet ttḥeqqit. Ur tkeččmem tagelda n Ṛebbi, ur tettɛawadem talalit, neɣ ma ur tfellem ara deg waman, s ṛṛuḥ n tidet ttḥeqqit. D win d-ilulen deg umdan d amdan, d win n ṛṛuḥ iqedsen d ṛṛuḥ. tɣaltin ad uɣalen d izuɣar. Iberdan iɛewjen ad ttuseggmen. Wid ixesren ad qeɛden. Imdanen merra ad ẓren leslak n Yillu. Attan tcaqurt tetthegga ɣer iẓuran n ttjur. Yir ttejra ur tettak ara lfakya lɛali, ad tettwigzem, ad tettuḍegger ɣer tmes, ad tettuḍegger ɣer tmes, ad tettuḍegger ɣer tmes. Halleluya, halleluya, halleluya. Halleluya. Tanemmirt a Sidi Ṛebbi, d ṣṣeḥ a Baba Ṛebbi, d keččini a Sidi Ṛebbi i d-issakayen, a Baba Ṛebbi ɛzizen, di leɛnaya-k, di leɛnaya-k ur ttɛemmid ara arraw-ik. Di leɛnaya-k ur ttɛemmid ara ligliz-inek, a Baba Ṛebbi, ad sserwten deg-s. A Sidi Ṛebbi, ssukkes-d akk aytmaten d taysetmatin i iruḥen di leɣlaḍ, wid i wwin, a Sidi Ṛebbi ɛzizen, di leɣlaḍ deg uselmed n diri. Baba Ṛebbi, di leɛnaya-k, ssufeɣ-iten-id di liḥala-agi, deg isem n Yasuɛ Lmasiḥ. Halleluya, halleluya. Uqbel ad kfuɣ, aytmaten taysetmatin, bɣiɣ, donc, tessawel-d yiwet wetma-tneɣ, donc, tameṭṭut n Karim Ḥennic. Donc, bonne nouvelle. Donc, nẓul fell-as, ma tefkiḍ-d tecfiḍ, nẓul akka. Tesɛa ugur, 14 n sna, ur terfid ara s tadist, ur tesɛi ara dderya. Donc, nẓul akka plusieurs fois ɣef tudert-is, ɣef lḥayat-ines, wetma-tneɣ. Donc, tenna-d ssiweḍ lmessage-agi-nni i waytmaten d taysetmatin. Donc, attan s tadist i tella. Donc, merci Seigneur. Donc, tenna-d ẓẓallet-d, tebɣa, nekk 14 n sna, ur nesɛi ara dderya, 14 ans. Merci Seigneur, terfed s tadist, nekk ẓẓallet-d i wakken Ṛebbi ad iḥareb akka ɣef lbaraka-agi. D afud ara m-fkeɣ a wetma, Sidi Ṛebbi ad iḥareb ɣef llufan yellan deg uɛebbuḍ-im. Ayen d-ifka Sidi Ṛebbi, akka d tukci sɣur-s, akka neẓẓal s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, il va protéger l'enfant yellan deg uɛebbuḍ-im, il va te protéger. Au nom du Seigneur Jésus. A Baba Ṛebbi, wwiɣ-n tameṭṭut n gma-tneɣ Karim gar ifassen-ik. A Baba Ṛebbi, ad k-iniɣ tanemmirt. Akkenni i teqqim, a Sidi Ṛebbi, Ṣara, akken i terǧa, a Sidi Ṛebbi, aṭas n tqeddacin-ik, a Baba Ṛebbi, i yesɛan, a Sidi Ṛebbi, ugur n dderya. A Sidi Ṛebbi, di lweqt-ik, a Baba Ṛebbi, ṣaḥḥit, a Baba Ṛebbi aḥnin. Ṣaḥḥit imi d-trezqeḍ wetma-tneɣ. Ṣaḥḥit, a Baba Ṛebbi, ɣef le miracle-agi, a Sidi Ṛebbi, txedmeḍ ɣef wetma-tneɣ. A Baba Ṛebbi, trezqeḍ-tt-id, tesferḥeḍ-tt-id. A Baba Ṛebbi, akken nettẓalla deg isem n Yasuɛ Lmasiḥ, i wakken tukci-agi n lbaraka, i wakken ayen akka rǧan netta d wergaz-is d lesnin, 14 n ssna-agi. A Baba Ṛebbi, lbaraka-agi, a Baba Ṛebbi, ad tḥarbeḍ fell-as, ad tḥarbeḍ ɣef llufan-agi. A Baba Ṛebbi, ad tprotijiḍ, a Sidi Ṛebbi ɛzizen, ad tprotijiḍ tameṭṭut-agi-ines, ad tprotijiḍ, a Baba Ṛebbi, argaz-agi-ines, ad tḥarbeḍ, a Baba Ṛebbi, ɣef llufan-agi, ɣef lbaraka-agi i sen-d-tefkiḍ. A Sidi Ṛebbi aɛziz, ṣaḥḥit, a Baba Ṛebbi, ad ferḥen, a Sidi Ṛebbi, mačči kan d wagi. Mi ad d-qerriɣ, a Baba Ṛebbi ɛzizen, dderya nniḍen. A Sidi Ṛebbi, dderya nniḍen i s ara ferḥen, a Sidi Ṛebbi, ad tennejmaɛ twacult-agi. A Baba Ṛebbi, ad yennekmal lferḥ-ik, a Sidi Ṛebbi aɛziz. A Baba Ṛebbi, ṣaḥḥit. Ṣaḥḥit, a Baba Ṛebbi, tu ne changes pas. D kečč i d arezzaq, d kečč i d-ittreẓẓiqen. Ṣaḥḥit, a Baba Ṛebbi ɛzizen, wwiɣ-ak-in akk kra n gma d wetma i yellan di liḥala-agi, a Sidi Ṛebbi. Tenniḍ-d ur yettili ara iɛiqer d tɛiqert deg uxxam-iw. A Baba Ṛebbi, wwiɣ-ak-in kra n win yettraǧun, a Sidi Ṛebbi, ur nesɛi ara dderya di lewqat-agi. A Baba Ṛebbi, i wakken ad t-id-trezqeḍ, i wakken, a Baba Ṛebbi, ad tesferḥeḍ yessetma d wayetma ur nesɛi ara dderya. Sers afus-ik, a Baba Ṛebbi, ɣef kra n wayen d-ittwalin di lewqat-agi. Ma yella tella wetma neɣ gma i d-ittwalin, neɣ argaz d tmeṭṭut i d-ittmaqalen di lewqat-agi, Sidi Ṛebbi, ur nesɛi ara dderya. A Baba Ṛebbi, ṛṛuḥ-ik ad yers fell-as. Tazmert-ik ad ters, a Baba Ṛebbi, fell-as. A Baba Ṛebbi, d kečč ara d-inuben. i lexṣaṣ n waytmaten ur nesɛi ara dderya. Sidi Ṛebbi, ssefreḥ-iten-id, a Baba Ṛebbi, s lbaraka-inek. Ad ṭṭfen, Sidi Ṛebbi, ad sɛun dderya, Sidi Ṛebbi, ad ferḥen s dderya i sen-d-tmuddeḍ. D tukci sɣur-k, a Baba Ṛebbi, ṛṛuḥ n tɛiqer ur yettili ara, rẓiɣ taɛiqert, a Sidi Ṛebbi, deg ugdud-ik, deg warraw-ik, di yessi-k, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, tameddit-agi. Halleluya. Halleluya, halleluya. Wa neẓẓal diɣen aussi taẓallit taneggarut ɣef wetma-tneɣ, donc seg Uqbu, akka i yesɛan tawacult-ines, argaz-is di lɣerba, donc tessuter taẓallit-nni, leɛnaya-nwen, ẓallet i wakken ad teddakel twacult-is, akka regroupement familial. Ad neẓẓal i wakken Ṛebbi ad yezdi tawacult-agi. I wakken Sidi Ṛebbi ad s-d-illi tiwwura, akka argaz-is di lɣerba i yella, donc nettat di tmurt, akka Sidi Ṛebbi i wakken ad isnejmeɛ tawacult-is di lɣerba, akka din i yettɛici, donc ad yawi tawacult-is, tettraǧu vraiment ad s-d-telli tewwurt s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. A Baba Ṛebbi, tawwurt i iɣelqen ad tt-ldi. Ldiɣ tawwurt, a Baba Ṛebbi, ɣef tmeṭṭut-agi. Ldiɣ, a Baba Ṛebbi, i wakken, a Baba Ṛebbi, ad d-theggiḍ, a Sidi Ṛebbi, argaz-is, ad t-tqenɛeḍ, ad t-tennaleḍ, a Baba Ṛebbi ɛzizen, i wakken, a Sidi Ṛebbi, ad ixemmem regroupement, a Baba Ṛebbi, familial. Twacult-is, ama d tameṭṭut-is, d warraw-is, d dderya-ines. A Sidi Ṛebbi, zdi tawacult-agi, ad teddakel. Sidi Ṛebbi, tikkelt nniḍen, a Sidi Ṛebbi, xas di lɣerba, a Sidi Ṛebbi, ad tesdakleḍ, a Baba Ṛebbi, tameṭṭut-agi, ad s-d-telliḍ tiwwura, pour un visa, i wakken, a Baba Ṛebbi, ad truḥ, a Baba Ṛebbi, ar twacult-agi-ines, d wergaz-is, d warraw-is, akked twacult-agi, ad ten-tesdakleḍ s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. A Baba Ṛebbi, ldiɣ tawwurt iɣelqen di lḥayat n tmeṭṭut-agi, di tudert-is, deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Au nom du Seigneur Jésus. Alléluia. Akka, lbaraka n Yasuɛ Lmasiḥ ɣef yal yiwen d yal yiwet, newweḍ-d ar uselmed aneggaru. Ssarameɣ tesfaydim deg uselmed n wass-agi. Ǧǧiɣ-ken di talwit, lbaraka n Yasuɛ Lmasiḥ, ad ken-ǧǧeɣ ccna-agi. Ar tikkelt nniḍen, ttḥadaret iman-nwen, aytmaten tisetmatin, ad wen-nefk ttiɛad i wass n lḥedd ɣef 3:30 dagi di Marikan, dinna di tmurt ɣef 8:30. Ǧǧiɣ-ken di talwit, lbaraka n Yasuɛ Lmasiḥ ɣef yal yiwen d yal yiwen. Zdat n ukersi lɛerc-ik, ad nesjed s leqder, ad nesfugel isem-ik, ad nerr tamannagt izimer. Zdat n ukersi lɛerc-ik, ad nesjed s leqder, ad nesfugel isem-ik, ad nerr tamannagt izimer. D imqeddas ay telliḍ, d imqeddes i lebda, d imqeddas ay telliḍ, d imqeddes i lebda.